Gott kvöld og verið velkomin í beina útsendingu frá Þjóðleikhúsinu á 10. og jafnframt síðustu sýningu á leikritinu með fulla vasa af grjóti. Þetta í þriðja sinn sem þessi uppfærsla fer á fæðarleirnar frá aldamótum en alls hefur verkið verið sýnt 230 sinnum. En auk þess að sjá sýninguna hér í kvöld þá ætlum við að ræða við ýmsa aðstandendur verksins og gesti hér í leikhúsinu bæði fyrir og eftir hlé. En vel á minnst, áttu ekki að vera einhvers staðar annars staðar einmitt núna? Hárrétt hjá þér Bergsteinn, ég ætla að fara og grípa ykkur á góða gesti. Á meðan Guðrún Sóley drífur sig í rétta stöðu. Skulum aðeins fara yfir efni verksins. Þetta fjallar Hollywoodlið sem kemur til lítils smábæjar á Írlandi og setur þar allt á annan endan. Það eru yfir 20 hlutverk í þessari sýningu en með þau öll fara þeir Stefán Karl Stefánsson og Hilmir Snær Guðnason. Það er því óhætt að segja að það mæði mikið á leikurum verksins. En ég held að Guðrún Sóley sé komin með góða gesti annar staðar í húsinu. Jú, það er hárrétt hjá þér Bergsteinn. Ég er hérna komið 2 nána aðstandendur verksins af fleiri ástæðum einni. Það er Guðni Kolbeinsson, þýðandi verksins og faðir Hilmis Snæs og Steinunn Ólína. Verið velkomin. Takk. Steinunn, þú ert auðvitað búin að sjá þetta verk margoft. Hvernig finnst þér að stemningi vera hér í kvöld? Ertu spennt? Já, auðvitað. Við vorum auðvitað að bera saman bækur okkar við Guðni. Við höldum að þetta sé jafntefli. Við séum bæði búin að sjá sýninguna svona 6 sinnum. Og auðvitað, já, ég er mjög spennt. Guðni, þú þýddir þetta verk og það verið notast við þína þýðingu í öllum 3 uppfærslunum. Þekkir þetta alveg út á einn? Þannig séð, sko, því að þeir hafa nú svolítið lagað þetta til strákarnir. En mér heyrist þetta núna að vera mjög svipað og það var 2012 eða hvaðan var sem þetta var sýnt síðast. Þú þýðir þetta úr írskri þýðingu. Hvernig er það að Hilmir fer ekki nógu vel með textana? Segir hún þú til? Hýður hann heima fyrir? Ég hef einstöku sinnum skammaðan pínlítið en yfirleitt þessar breytingar sem ég gera þær bara eru býstna góðar. Og ég vil bæta þýðinguna mín og þá fæ ég hrós og ég get ekkert verið að væli við því. Allir vinna. Steinunn Ólína, við tökum það aðeins út fyrir svega. Þú ert eiginkona annars leikarana. Já. Þú ert margreind leikhúskona. Er þetta gott verk? Sko, já, þetta er gott leikrit fyrir 2 frábæra leikara. Þetta er fyrst og fremst leikrit þar sem að 2 flinkir leikarar geta sýnt allt sem þeir kunna. Og þegar þeir voru yngri, þegar þeir sýndu sýninguna fyrst, þá sá maður alltaf lítið af verkinu. Maður sá eiginlega bara þá 2 og allt sem þeir kunnu. Núna eru þeir þroskari og hafa meira örlæti til að bera, þannig að núna skín verkið betur í gegn. Og ég er ekki alveg viss hvort mér finnst betra, en virkilega gaman að sjá það takast á við þetta á misjöfnum tíma. Hvernig tekur undir þetta? Hefur þú séð verkið breytast mikið milli ára? Þó dálítið og mér finnst þetta besta útgáfan. Það er svona komin þroski og ró yfir þetta og við sjáum, eins og Steinunn Ólína segir, meira af leikritinu. Kannski heldur minna af leikurunum en samt. Við sjáum þá líka. Stefán Karl sagði nú í viðtali fyrir í dag að svona húmórinn hefði kannski vikið fyrir þroska þeirra og meiri dýpt. Tekur undir þetta, Steinn? Já, að einhver leyti ger ég það, já. Guðni, þetta er ekki staðfært verk, þú ert að þýða þetta upp úr írskum raunveruleika yfir á íslenskan. Var það vandasamt? Nei, það er miklu þægilega að þurfa ekki að vera staðfæra neitt. Maður þýðir bara það sem maður hefur í höndunum og svo er að sjá til hvort Íslendingar kannast ekki við beljur og móttekju og svona eitthvað sveitó. Ég er uppalinn í sveit, mér fannst þetta ágætt. Þakka ykkur fyrir spjallið og óska ykkur góðrar skemmtunar. Við heimsóttum Stefán Karl og Hilmi á æfingum fyrir frumsýningu fyrr í haust. Við skulum aðeins rifja það upp. Hingað eru komnir 2 glæsilegir fulltrúar yngri kynslóðarinnar í leikhúsinu, þeir Hilmir Snær Guðnason og Stefán Karl Stefánsson, en þeir leika saman í sýningunni með fulla vasa af grjóti á smíðaverkstæði Þjóðleikhússins. Við skulum bjóða það velkomna. Strákar, þriðja uppfærsla af þessu verki hér á Íslandi. Þið hafið elst og þroskast og stækkað. Hvað hefur breyst? Já, við höfum aðalega elst. Höfum við þroskast eitthvað? Við vorum lítið. Svona allavega þegar við erum upp á svið að vinna saman. En en það er klárt að það hefur ýmislegt breyst síðan þá. Hvað er 17 ár? Já, þetta er 17 ár síðan við byrjuðum fyrst á þessu. 17 ár. 5 ár síðan við tókum þetta svo upp aftur. Já. Ég veit ekki, ef eitthvað hefur breyst þá er kannski
þetta sé ekki kannski aðeins dýpri sýning heldur hún var sínum tíma. Já, ég meina það klárt að við höfum breyst og svo líka bara svo held ég líka bara að svona að gera sýningu eins og þessa, eins og Ian benti okkur á sjálfur daginn. Ég var 25 ára þegar ég gerði hana fyrst, svo 37 ára og svo 42 ára. Bara að fá þetta tækifæri ótrúlegt sem leikari. Að leika sýningu og með sama leikaranum í sama leikhúsinu, með sama leikstjóran og það er eiginlega hérna... Já, það er svona forréttindi að fá að koma aðeins svona aftur og aftur. I guess with getting older, a bit more maturity comes in, a bit more willingness to kind of stay in control of the show, and that's good, that's important. I think each time we do it, it probably becomes that bit more truthful. It's still a very funny play, it's always going to be a very funny play, but there's an essential truth in it, and I think we're managing to hold on to that or present that more strongly each time we do it. Við erum alltaf að spyrja okkur á hverju einasta degi á æfingu. Eitthvað hérna sem við erum að missa af? Eitthvað sem við mistum af fyrir 17 ára síðan og jafnvel fyrir 5 ára síðan líka og ég þetta með uppgötaði mér til mikillar gleði að það ein lína í þessu verki sem að ég gjörsamlega miskilið allan tíman. Og ég leiðréttist hér með og það verður ekkert gefið upp hvað það en ég vona að hún framkalli hlátur. En hvernig hafa æfingar og undirbúningur gengið? Já, þetta sko, ég verð að segja eins og ef ég má segja þessu sögu, þegar ég kom á spítalan fyrir 6 vikum síðan að hitta Stefán Karl af því að ég hefði heyrt að þessi hugmynd var í loftinu og ég var nýkomin úr veiðitúr og kem á spítalan þar sem Stefán Karl með slöngur hérna út úr líkamanum, slöngur upp nefinu og augunum og eyrunum og ég veit ekki hvað og hvað. Og ég var búinn að heyra við ættum að fara að gera þessa sýningu og ég líti á hann og segi, Stefán Karl, þér alvara? Eigum að gera þetta? Þá hann liggur svo í rúminu sinni, já, það ekki? Hefur ekki slá til? Viltu frekar vera kjötkaupmaður heldur en millit? Nei, en pabbi... Viltu við kjöt? Þú gæti verið stjórna? Ég skal hugsa málið, en ég verð samt að spyrja pabba fyrst. Ekki ég. Pabbi segir að við strákarnir verðum bara að finna okkur eitthvað að gera sjálfir af því að það engin framtíð í því að vera bóndi. Og hvað ætlar þú svo að gera? Ef það verður ekkert meira kjöt og engar beljur meir? Láttu ekki svona maður. Engar beljur meir? Já! Hvert ætti það svo sem að fara? Til Ameríku. It is by definition a comedy, but there's a tragic undertone in it. Yeah. Which feeling sticks with the audience when they leave the room? You know, that's an interesting one. I suppose the audience go away just feeling they've had a very good time, which is great, and that's very important. But it is always, I mean, from a directorial point of view, from the writer's point of view, it's always a difficult one to get that balance right. If you said to Mari, I mean, do you write comedy? She'd say, no, I've never written a comedy in my life. She happens to have a very funny bone. She writes in a very funny way. But she writes plays about serious issues. And there's always something of significance, something to focus on at the heart of anything she writes. Það kannski helst bara aðstæðurnar sem að geta orðið fyndnar, alveg eins og aðstæður í okkar lífi, hversu sko alvarlega sem við lítum á þær, þá geta þær orðið fyndnar sko fyrir aðra. Af því að það þetta leikrit, það svona aðstæðurnar sem þeir lenda í sem eru hlægilegar. En svo til dæmis daginn, ég verð nú að segja frá því, vorum að æfa hérna út í gamla dómshúsi og mjög skemmtilegt og ég vona að fjármálaráðherra sé að horfa því að ég vil bara biðja hann afsökunar. En það ein sena, sem sagt, vorum að æfa út í dómshúsi gamla, sem sagt, og beint fyrir neðan bílastæði ráðherra, það að segja fjármálaráðherra. Og bílinn var í gangi og hann var greinilega að bíða bílstjórinn eftir ráðherra. Nema ég fer einu sinni út af sviðinu til þess að breytast í eiturlífi sjúkling, Sean Harkin, og öskra sem sagt off stage, helvítis mellaðinn! Og akkúrat lítur fjármálaráðherra upp í glugga og ég þurfti að
og svo fór hann inn í bíl og ég fór inn. Hann er beðinn afsökunar, hér með. Við vorum bara að æfa. Já, þetta var ekki leiðileg upplifun. Nei, það besta við þetta er það hvað þeir eru hrifnir hvor af öðrum og það skín í gegnum alla sýninguna hvað þeim finnst gaman að vinna saman, sko. Það dylst engum og smitar út frá sér. Algjörlega. En ég ætla að leipa ykkur, Steinunn og Guðni, inn í salinn og við Bergsteinn erum áfram að hlaupum leikhúsið. Athugum hvað gest Bergsteinn er komið með. Já, ég kom með góðan gest og líklega reffilegasta mannin í húsinu í dag. Það er Rúnar Jónsson, ábyrgðarmaður eða hvað þú segja, sáðmaður þessari sýningar. Það er sýnimyndin, ég verða að fara. Nei, hvað segirðu? Já, sáðmaður sýningarnar, það er titill sem ég ákvað að gefa þér eftir að hafa spjallað þess við þig. Sætti mig vel við að vera sæðingamaður fyrir hönd Stefáns vinar míns Karls. Í rauninni átti að sér stað þannig að í vor hafði sá ágæti drengur, embættismaður og þjóðleikhússtjóri Ari Matthíasson ákveðið sökum aðdáunar sinnar á Stefáni og hæfni hans að ráða hann sem leikara við leikhúsið í vetur. Ég fór einhvern tímann að hugsa það eftir heimsókn til Stefáns eftir seinumskurinn í vor að list augnabliksins, hún svo hverful, þessi kunst sem framin á sviðinu, að það þyrfti eiginlega að varðveita hana, heimildavæðana með einhverjum hætti. Þannig að við sem eftir lifum, ekki það fyrir Stefán eftir að lifa mig og fara ekki mikið til en getum notið þeirra fjölbreytni sem hann hefur upp að bjóða því hann hefur rauninni verið rígbundin við 23 hlutur síðastliðin 20 ár og ég sagði mig hvað gæti þetta orðið og ég var einhvern tímann heima hjá mig dálítið hnugginn að velta þessu fyrir mig þannig að ég tók skjóta ákvörðun hafði samband við gamlan vin minn úr leikhúsinu núverandi útvarps- og sjónvarpsstjóra Geir Þórðarson og hendi þessari hugmynda á hann. Við þurfum að hljóðrita eða kvikmyndavæða Stefán og með þeim hætti að allir fái notið hans aldur og ævi. Og Magnús skjótráður, þóttu rólega fari og sagði hvernig væri leið, það leið ekki sekúnda, að við settum upp grjótið aftur. Ég tala við Ara og við settum upp grjótið sem var búið að setja tvívegis upp á þér með Stefáni og Hilmi Snær og það var það var gert og Ari af sinni hugkvæmni og lagni tókst að narra 30 manns, tæknifólk og listafólk sem var í sakleysi sínu sumarfríi til þess að mæta hingað sem gerði allt með glöðu geði til þess að þetta gæti orðið að veruleika 10 sýninga limited run eins og þeir segja á Grænlandi og úr því var þessi sýning. Hvernig var að samfara Stefán þetta á sjúkrabeði? Það sem að drífur Stefán áfram, ég hafði átt samtal við hann á sjúkrastofunni, hvað drífur þig áfram, hvað það sem að knýr þig áfram, það tvennt, það fjölskylda mín, börnin mín, konan mín og fá að vera með þessu fólki eins lengi og ég get og ég vil lifa þessu lífi lifandi en ekki dauður. Þess vegna Stefán ekki neinum lyfjum í dag og hvað hitt? Það að tjá mig, leika og skapa. Og eiginlega með það veganisti fór ég heim og gerðist örlítið hnugginn þó svo ég geri mér fyllilega grein fyrir því að Stefán verður sennilega 95 ára gamall. Skulum fara með þessi orð inn í sýninguna því hún bara að hefjast í þessum töluðum orðum. Við óskum ykkur góðrar skemmtunar og sjáumst aftur í hléi. Góðir leikhúsgestir, velkomin í Þjóðleikhúsið. Það eru vinsamleg tilmæli að slökkt sé á farsímum meðan á sýningu stendur. Einnig bendum við á að myndataka óheimil. Góða skemmtun. Ireland, the turn of the century, a forbidden love. She was from the big house, he was the farmer's son. Would their love conquer the great divide? Ó meið, ástin mín, þetta voðalegt stríð sem við eigum í. Ó, Rory, heldur að ætingar þínir muni nokkurn tímann samþykkja mín. Ó meið. Rory. Meið. Coming next summer to a cinema near you, Caroline Giovanni and Kurt Steiner in a Clem Curtis movie, The Quiet Valley.
Nei, halló, fyrirgefðu væni mín, má ég aðeins þetta? Takk. Heyrðu, ég ætla að fá marínskökuna hjá þér, takk. Já, ég veit, ég var hérna á hann, hún ekki handa mér, sko. Nei, hún handa félaga mínum bara. Já, hann líka statistur, sko. Jú, ég get svarið það, sko. Nei, hann getur ekki sótt hana sjálfur, sko. Hann nefnilega, sko, hann snér á sér öklan, nefnilega, sko. Hvað, það ekki alltaf lagi? Heyrðu, algjör óþarf að ryðjast hérna, sko. Það nóg eftir handa öllum, slappa bara. Fyrst ég, svo þú, slappa bara. Hvað segir þið? Læknisvottorð. Heyrðu, hann bað mig bara að ná í eina sneið af marínskökunni, sko. Það ekki eins og marín sé að dauða komin en eitt svoleið, sko. Nei, já, ég veit það vel að við eigum bara að fá eitt skamt. Þetta ekki handa mér, skilur það ekki? Þetta handa félaga mínum, bara slappa af, verður slakur bara. Nei, ég skil það ekki heldur, sko. Ég veit ekki á hvernig hann vill bara borða það, sko, sætindi en ekki aðalréttin þegar hann er veikur, sko. Hvað heldur að ég sé eitthvað læknir það, hvað? Nei, ég það ekki, sko. Nei, allt í lagi. Nei, þetta ekkert. Já, ég segi honum það bara, allt í lagi. Gjörðu svo, fáðu köku, feiti. Drotti minn dýri, það bara spænski rannsóknarrétturinn til þess að fá eina helvítis kökusneiðina. Það eru kvektir á statistónum. Já, það. Fyrstu dagana komu menn hérna niður með alla fjölskylduna. Fengu mat handa öllu liðinu. Ég skil, já. Félagi minn sneri á sér öklan, já. Gast ekki gert betur en þetta. Það hafði ekkert ímyndunarlega planið í Ballet Castle eða eitthvað. Tjöfullin sjálfur, maður. Hvernig vissir að ég væri frá Ballet Castle? Þú varst á kránni í gær. Djöfullin sjálfur. Talaðir þar við menn úr þorpinu, þetta lítið þorp, þetta fréttist allt. Jake Quinn heiti ég, gaman að kynnast þér Charlie. Nei, hættu nú alveg. Hvernig veistu hvað ég... Djöfullin sjálfur, maður. Kokkskrattinn lætur eins og hann sé í löggunni og þú lætur eins og þú sitt í leyniþjónustunni. Já, maður ætti ekki að fá neina heimþrá hér, það er alveg ljóst, sko. Hvernig lentið þú hérna? Hvað ert það meina á vitir það ekki? Hvað klikkuðu spæjarniðinni eitthvað? Það er nema stórt kvömpin. Nú, það er ekki nema von. Nú? Ég er á flótta. Á flótta? Asling! Asling, reynda að reka á eftir þessu statistaliði. Já. Notaðu svipbróða með það. Asling, hvað er með þessa matarvagna? Á hverju eru þeir alltaf? Ég var búin að segja mig að fara þessi fyrir löngu. Viljið þið fara þessa matarvagna? Hústu vagnana, hvað er það? Heyrðu, ég ætla að fara og sækja onkur Karl og Giovanni inn í húsvagnin hennar. Allt í lagi? Allt í lagi. Þögn allir saman og í stöðu. Næsta skot er nærmyndað mig að tala við ykkur. Síðan snúum við myndavélunum að ykkur og tökum upp viðbröð ykkar við því sem hún er að segja. En við guðunabænur reyninu að muna við ykkur eigi að bregðast. Býtu, við ykkur áttu að bregðast, ég manna. Halló! Mig er að segja ykkur að hún ætla að tala máli ykkar við föður sinn. Munið þið nákvæmlega hverju stóð öllsumul og þegar ykkar svo voru með húa og svo leys, munið að sitta á okkur aftur. Býtu, var ég með húi? Ég bara manna hans sko til ekki. Svo þú ert að flótta, segir þú? Ekki svona hátt, maður. Hvað er þetta, maður? Og flótta? Já. Undan hverju? Undan strákunum, þú veist. Strákur? Íra. Þú flestur íra? Hvað er þetta, maður? Já, reynda voru þeir ekki svo slæmi við mig, sko. Þeir gáðu mér nefnilega forskot, skilur við. Þeir sögðu bara við mig, Charlie, nú lokum við bara augunum, svo teljum við bara 20, svo hleypur hún bara eins og byssu brendur í burtu, sko. Mér fannst þetta var fallega gert að þau, sko. Þú þarft ekki að segja mér að þú vilt það ekki, sko. Hvað? Ég er bara að reyna að halda upp í samræði, mér er allt og sund. Fyrirgefðu, það var bara þessi yfirheysla þarna út af marínskökunni sem fór þessi skapið á mér, fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Það reyndar ég á flótta, sko. Eða þannig, sko. Ég átti vídeólaugu sem fór á hausinn, sko.
Þessir anskotar hérna í veraldarvídeói, maður. Ég hef aldrei neitt kvarta fyrir eftir að þeir opnuðu. Ef að spóla var ekki inni hjá mér, þá leigðu menn bara eitthvað annað í staðinn, skilurðu, ekkert mál. Svo opnar stórlagsarnir leigu við hliðin á mér, maður, og fíbli hann Charlie Conlon heldur að kúnandir haldi tryggðu við sig og... Hún er að koma, fljótur. Þú varst beint fyrir framan mig og með hliðin á Mikki gamla. Sæll Mikki. Og þú varst með húfu. Það skiptir engu máli. Það skiptir vistu máli, drengur. Já, þeir skoða Polaroid-myndir og gá hver var í hverju. Já, það. Og ekki viltu nú lenda upp á kant við hana þessu og þarna, menn það bara tæti í eirað. Nei, þú skalt ekki lenda upp á kant við hana. Þá færðu sko dempuna í þig. Allt í lagi, gamli vin, ég er komið með húfu, ertu það ánægður? Nei, mér er anskotan saman. Ég er bara að vara þig viðbóðið minn. Ef þú vilt ekki missa jobbið, þá skaltu gera eins og þér er sagt. Og þá færðu 40 pund á dag. Það er það sem ég segi alltaf. Alveg hárrétt hjá þig Mikki. Djöfull er hann leiðilegur þessi maður. Já, mamma og hann eru þremenningar. Ó, Jesús, fyrirgefðu, ég vissi þetta ekki. Já, ekkert mál. Hann er náttúrulega frægur. Er hann? Vissirðu það ekki? Nei! Hann er eini statistinn úr þögglamanninum sem er enn á lífi. Nei! Ég er að segja þér. Nei, ekki koma honum í gang að segja frá því. Hvað voru við að tala? Gaurinn frá veraldarvídeói, það ekki? Já, alveg rétt, já. Þannig að ég sagði bara við sjálf á mig, sko, þeir fara ekki frá mér, skilur. Ég meina, kunnandi mínir, þeir halda tryggð við mig, við stöndum með bæjarbúanum og allt það. Það var nú ljótið djöfull þessi sparnaskapurinn, maður. Charlie, þú verður að hafa fleiri en eitt eintak af hverju spólum, maður. Þú ættir að sjá úrvalið hjá veraldarvídeó, þeir eru með alveg helling á spólum. Svona töluðu við mig, daginn út og daginn inn. Alveg þangað þeir hætti að segja neitt, þeir hætti að koma, skilur. Þannig að ég bara vaknaði upp eitt morguninn og öll mín framtíðarplön voru bara svona í hrúgu innan gamla vídeóspólur. Ég bara gat ekki byrjaði upp á nýtt, sko. Þetta sinn, ég bara gat það ekki, sko. Þannig að ég bara, þú veist, lokaði dyrunum að leiginu, allt ósnert, spólurnar enn í hillunum allt, fleygði tjaldinni, skottið á bílnum og ákvað að ferðast einn Írland. Hvað með sjálf þig? Mín saga verður lítil við hliðina þessu, það er alveg sannleitt. Fyrirgefðu. Ég ákvað bara svona að buna þess að lútum eins og að bæjarbúa fær ekki að búa þinn en að sögur mig, sko. Já, svo er eitt enn maður. Heldur að kærasta mín hafi ekki sagt mér upp líka. Ef það er ekki að sparki liggjandi mann, þá veit ég ekki hvað það er, skilur. Svo veit ég og trúir því sem hann kemur næst. Hún er farin að vera með verslunarstjóranum í veraldarvídeói. Djöfullinn sjálfur! Hvernig vissirðu þetta? Þú sagðir frænda mínum þetta allt á kranni í gær, maður. Ég má bara ekki drekka gin, sko. Ég alvöru tala, ég kjafta öllu, sko. Svo verð ég svo þunglindur líka, maður. Hvernig stendur samt á þessu? Ég meina, þú veist, hér er fullt af Hollywood-stjörnum út allt maður. Nóg að tala hver fór upp á hvern og allt það. Svo er það ég, hann Charlie litli Conlon sem er aðalumræðefni hérna. Já, við erum löngu orðnir vanir þessu leikaraliði hérna. Já, það. En við erum ekkert sérlega hrifnir af því þegar utanaðkomandi er að taka frá okkur vinnu. Utanaðkomandi? Látt ekki svona maður. Hér er fullt af utanaðkomandi fólki maður. Líkt í kringu þig, þetta er eins og... Nei. Sérðu? Þannig er hún maður. Hver hefði trúað þessu? Hér er ég, hann Charlie litli Conlon, bara örfáa metra frá Caroline Giovanni. Vá, maður. Hún gæti nú alveg fengið hjá mér þessi. Ætti ég kannski að prófa hína eyrnalakkana. Mér finnst þessur alltaf áberandi eitthvað neginn. Viltu hlaupa fyrir mig, viltu ná í þessa litlu? Nei, þessa litlu. Nei, þessa pinna litlu. Já, takk fyrir. John, ég er tilbúin, ég held ég geti prófað þetta sjálf núna. Allt í lagi. Ég fer upp eftir að tala við pappa. Hann má ekki láta ykkur þjást lengur. Þetta er fínt hjá þér, Caroline. Takk fyrir. Mundu bara eftir aðblæstrinum á undan KK, TT og PP. Já. Jesús, John. Þú átt að blása á undan P-inu í upp eftir. Já. Ekki á eftir því líka. Sem sé upp eftir. Já. Ég fer upp eftir að tala við pappa. Hann má ekki láta ykkur þjást lengur. John, ég held ég geti gert þetta sjálf núna, allt í lagi. Takk fyrir. Ég fer upp eftir... Nei, ég veit. Ég fer upp eftir... Nei, þetta er glatað. Hjá mér er þetta svo glatað. Blást á undan, Caroline. Hvað, upp eftir? Á undan, ekki á eftir líka. Hvað, upp eftir? Hvað, ég skil ekki hvað, ég segja, ég fer upp eftir. Nei, það er engin hobbit í þessu. Ég er alveg vissum að þeim finnst þetta svo ömurlegt hjá mér. Alveg áræðanlega. En Caroline, mundu það
að Írland bara 1% af markaðunum. John, ég vil bara ná þessu rétt. Já, einmitt, já. Hérna hálfa Ameríka að reyna að leika Íra og svo þeir að segja ég sé utan að koma til maður. Já, þeir lofuðu því að statistarnir eru hérna. Hún æðisleg. Statistarnir, heyrðu, ég fekk þessu vinnu á heiðarlegan háttvæni minn. Ég meina, ég sá bara þetta auglýsingaskilti, aukaleikara vandar, þeim leist vel á mig, hingað er ég kominn, þú veist. Þetta fínt kaup, frítt að éta, þetta alveg fundið fjö. Já, hvað segirðu, væri þú til í að gera svona smá doddó með því? Það ekki nokkulega að komast nálægt henni með það. Allt í lagi, við skulum drífa í þessu. Allir á tánum hérna og Caroline Giovanni, þú ert glæsileg í dag, ég verð að segja það. Nei, flottir eyrnar okkar sem átt með. Simon. Já, Asling. Hæ, Caroline. Hérna á ég að segja Rory að koma út núna? Nei, Asling, það skítakuldi úti núna. Það eru brálaður að það er að vera að hanga hérna úti í kuldanum. En ég meina, þar með ekki að sjá hann, þú veist, þetta rafmagnað andatæk. Nei, Asling. Rory hætti með gangandi yfir hæðina í þann veginn og hún snýr sér burt frá sveitalíðinu. Það er ekki fyrir næstu senu kjámið þeir. Svona. Í næstu senu? Ég verð það bara að segja maður tilbúin. Gerðu það, Asling. Og sæki teppið. Gerðu það, Asling. Bye, Caroline. Bye, Caroline. Jæja, hvað segirðu? Hvað er við svo að gera hér? Við? Já. Nú, horfa á hana, horfa á okkur, eignum svifta á svipinn. Eignum hvað? Svifta. Svifta? Á svipinn. Svifta á svipinn? Nei, eignum svifta á svipinn. Ég skil ekki hvað. Nei, svona einhvern veginn. Já. Allt í lagi, við skulum drífa í þessu. Caroline, þú byrjar, elska mín. Og kamera. Klappa. Allt í lagi, Clem. Fínt. Action! Glæsilegt, Caroline! Herru, halda stöðunum mæni minn meðan við tjekkum á linsunni. Statista fíblum. Caroline, komdu með mér og skan. Einhver að færa Caroline kaffi? Einhver? Jú, það ömurlegur framburður hjá henni, maður. Blessa verður, það skiptir engu máli, maður. Þessar amerísku leikonur, það eru búin að leika svo margar ískar konur undanfarið, eru farnir að halda við Tölvusson í alvörinu, maður. Heyrðu, svo er það eitt. Sérðu hérna, ég er með mína eigin kvikmynd, hérna, sérðu. Kvikmynd? Já. Ég nefnilega satt á vídeoleigunum minni, sko, dag eftir dag og ég klafði á bíómyndir allan daginn. Þannig ég sagði við sjálfan mig einn daginn, þú veist, hvers vegna ætti ég ekki að geta að skrifa svona handrit eins og hver annar? Þannig ég bara sló til og gerði það. Og hér er hún, kvikmyndin mín, og hér er ég innan fullt af frægu fólki sem að gæti látið drauminn ræta sig á mér, þú veist. Ég vel bara rétta tækifærið og svo bara kabóm, skilur. Ég er stór hrifinn. Herru, ekkert smjáður, væni minn, þú verður að fara í pröfu eins og allir aðrir, sko. John, þetta bara ekki rétt hjá mér, mér finnst hljómfallið eitthvað villast í þessa. Caroline, ég er með frábæra hugmynd. Hvernig líst þér á að við skellum okkur bara á kranna í kvöld og fáum okkur nokkra öllaða með þorpsbúum og svona og heyrum hljóminn hjá þeim? Ó, jú. Já. Það er örugglega alveg frábær hugmynd. Við skulum bara gera það. Varaðu þig bara á því, Caroline, að vera ekki of nákvæm. Þeir myndu aldrei skilja þig í Hollywood. Hollywood er skítabæli, John. Það er bara skítabæli. Í alvöru. Lítu bara í kringum þig hér. Þetta er himnaríki og jörð. Ó, ég bara elska þennan stað. Ég er á írskum ættum, þú veist. Nó? Já, í móðurættina. Já. Já, mér finnst ég bara æga heima hérna. Þú veist, þið Írar, þið eru svo einfaldir. Úps, fyrirgefðu, John, ekki misskilja mig. Alls ekki misskilja mig, John. Ég meina bara, þið eru svo hrænir og bænir og rólendir og... Djöfull, svo skítakuldi er þetta bara. Hæ? Mamma þakka fyrir að raska til fíkur í gemmari bara. Samt eru að bíða tölvöld lengur þegar þetta er að snúa myndavélunum að okkur. Já, einmitt. Og þá hefur við að vera eignum sviptir á svipinn og horfa á hana sem á fullt af eignum. Nei, þeir eru ekki að taka mynd af okkur. Nú? Nei, þeir ætla að taka mynd af Blasket-eyjum. Ó, það er frábær. Allt í lagi, allir saman. Þögn og í stöður. Takk. Statistar eru búnir í dag. Ok, frábært, við erum búnir í dag, Stefán. Halló. Ég er að tala. Ó, fyrirgeðu.
Ég vil fá alla statistana sem í mógrafasenunni í búningum klukkan 7 í fyrramálið. En ekki gleyma að skilja búningan eftir í félagsmiðstöðinni. Ekki fara ég heim! Ekki fara ég heim! Halló! Ég er ekki búin að tala. Sem sagt, allir statista sem í senu 37 klukkan 7 í fyrramálið. Morgunmatur verður klukkan 6. Fyrirgefðu, má ég aðeins? Hæ, Sæmon, hæ. Herðu, hvort ösku illur að þau komast ekki í senuna hans? Ég veit, hann var búinn að komast við hann fyrir hann allt og ég sagði hann bara... Fyrirgefðu, má ég aðeins? Fyrirgefðu. Ok, já. Bye. Fyrirgefðu. Ætlar að koma tilbaka! Strákar! Koma tilbaka, strákar! Allir, koma tilbaka! Stopp! Það voru litla breytingar. Þið verðið sótt og tökustað klukkan hálf 7 í fyrramálið og kerið og tökustað í rútu. Allir þurfa að vera komnir í búningarnir sinni klukkan 6 því rúta fyrir á slæginu hálf 7. Herri, fyrirgefðu, má ég aðeins? Herri, eiginlega ekki neitt. Þú veist, ég var bara að velta því fyrir mér, sko, hvort að þeir sem eru í mógrafasennu, eru það þeir sömu og eru, sem sagt, í vagninum, þann daginn, eða? Og hvert vagnin að fara? Ég man það ekki. Nei, mannskapinn að stinga upp mó. Ekki hægt að gera kvikmyndir án statista. Ég myndi ekki vera að láta taka eftir mér ef ég verið þú. Það er ekki nei. Nei. Farðu bara þangað sem þau senda þig. Já. Hann er plummamaður sér langt best sem statisti. Já, það sem fer bara mest í maður, það þurfa að vera að rífa sig upp svona eldsnemma á mótana til þess að mæta í tökum. Já, tekur ég valdi að fara í rúmið þegar maður þarf að fara strax og fætur aftur. Ég var að segja það, sko. Það segir mér. Nei, ekki fara heim í þessum klossum. Þú fær hrikalegt hælsæri að þessu. Allt í lagi, já. Hvað? Allt í lagi. Allt í lagi, hvað? Þú veist ekki hver ég er? Nei. Veistu það ekki? Nei. Ég er eini statistinn úr þögglamanninum sem er enn á lífi. Hvað segir þú? Já. Og John Wayne, hann kallaði mig alltaf skírnarnafni. Hann sagði alltaf mikið liti, sagði alltaf við mig. Og hvað kallaði þú hann Djúk í staðinu? Nei, við sýnum önnu virðingu. Já. Ég man, hann kom einu sinni til mín. Hörðu, Mikki, sérðu ekki með þarna? Gauri með 40 pundin. Já, ég sé það. Þakkaði fyrir þetta. Ég tala við þig seinna. Allt í lagi, Mikki. Já, ég er ekki búinn. Nei. Halló, stoppaðu! Ok, bless, Mikki. Sjáumst. Ótrúlega, svo eyðir hún þessu öllu á kramni í kvöld. Nei. En ána fyrir heim og skuldar hann 20 pund. Svo borgar það annað kvöld. Nú, já. En ána fyrir heim annað kvöld og skuldar bara hann 20 pund. Sveimi þá, ég held að lifurinn í honum fylgdi ekki aðra kvikmynd. Eignum sviftur, skilurðu. Já, hvað segir þú, Jake? Hefur þú fengist svona áður einhvern tímann, eða? Ég? Já. Nei, ekki ég. Er það ekki? Nei, hún flestir í þorpinu gert það reyndar. Nú, já. Já, það var önnur stórmynd tekin þetta upp fyrir nokkur ára síðan. Já. Menn eru farnir að átta sig á þessu núna. Svo kona til dæmis sem að rekur gistiheimili hérna, og í fyrsta skipti á æfinni varum við öll herbyggi full. Allt sumarinn stóð á skilti fyrir utan hjá henni, engin herbyggi laus. Hún var alveg heiminn lifandi með. Já, ég skal trúa því. En í dag, þá sefur hún út í garði í hjólhýsi með alla fjölskylduna. Hún leiði herbyggi þeirra út líka. Já, fyrst voru að hrifin af allir tilstandinu. Fína fólkið í heimsókn ægilega gaman. Nú hugsaði ekki mannaði peninga. Peninga og aftur peninga. Hugsaðu hvað þetta er dapurlegt. Dapurlegt? Já. Heyrðu, væni minn, sko, að ég skildi að tappa stríðinu með veraldaríti og það er það sem að mér finnst dapurlegt, sko. En eitthvað fólk sé að græða peninga og tá og fingur, ég get ekki séð hvað er svona dapurlegt við það. Nei. Hvað, er þetta ekki bara svektur af því þú fékkst ekki þinn skerf síðast? Varst ekki nóg írskur í útlitið eða eitthvað? Nei, ég var bara í Bandaríkjunum. Nei! Jú. Hvað varst ekki í Bandaríkjunum? Bara hitt og þetta. Nei, svona aðlátt ekki svona, hvað varst að gera? Það er sitt lítið að hverju eitthvað. Svona, hvað varst að gera? Þetta er ég var að vinna á börum, kaffihúsum, ómerkilegt eitthvað. Ég skil, þú grættir engar fúlgur sem sagt. Nei, þess vegna kom ég hingað til að verða kvikmyndastjarna. Já, þetta er sko lífið, maður. Ég veit það, ég er sætt status, þetta er alveg geðveikt. Hvað látt ekki svona, maður? Einhvers stað verður maður að byrja, ekki satt? Já, kannski. Heyrðu,
Svona, ef þú stendur þig vel í þessari mynd, þá getur þú kannski fengið hlutverk í minni mynd. Já, kanntu að fara með vélbyssu? Vélbyssu? Já, þú veist, kanntu að skjóta vélbyssu? Já, auðvitað, það er bara... Herru, ég elskar að hringja þig, ekki hringja mig. Já, einmitt. Var þetta pröfa? Ég meina alveg eins. Það er alltaf að segja manni það. Fyrirgefðu, þetta er pröfa. Já, takk, ef maður vandar sig þá. Allt í lagi þú ert með. Já, einmitt. Þú átt engan séns. Það er bara þannig. Maður verður að þekka einhvern í þessu bransa. Hvað meinar með því? Það meina ég. Sjá Asling til dæmis. Þú veist, hérna með labratæki grófu við eirað. Pabbi hennar er leikstjóri og hún ætlar sér að framleiða sínar eigin kvikmyndir og hún á eftir að gera það. Já, ég skil. Einmitt. Ég þurfa að veðja að Karl er ekki einu sinni annað en að þetta gangi bara allt saman upp hjá henni. Það var aðalega ekki með. Og ég meina hvað? Hún er ekki nema rétt tvítug, er það? Veistu það? Mann verður óglatt, erum við. Já, en samt. Þú veist. Ég meina, ef maður hefur þetta í sér, skilur, þá skiptir enga máli þá maður sé óþekktur. Þú veist, ég meina, hæfileikar eru hæfileikar. Það eru þeir sem að ráða úrslitum, ekki satt. Þú trúir þessu þú ekki. Heyrðu, þetta er gleðidagurnas Charlies í dag og ekkert og enginn skulu spilla því fyrir mér. Það bandlar ekki alveg, sko. Nei. Sérðu strákinn hann út í maður. Hann er alveg gjörsan út úr því maður. Þetta er frændi minn. Ó, Jesús, hvernig Náttúrulega. Þetta er Sean Harkin. Hann er í dópi, hann er algjör pláa. Hvað segir? Herðu, ég ætla að skreppa hans á klósettið. Já, kannski ég þurfa að kíkja líka í. Djöfulsi smellaðinn! Uppblásna helviti smellaðinn! Heyrðu, ertu rólegur, drengur? Ég verði að fá vinnu hérna! Heyrðu, þú ættir nú kannski að líta á sjálfa þig í spegli svona við tekið að færi við. Sko, ég fættist eiginlega í mógröð og svo segir þessari helvitis tussa mig bara hundskjátt í burtu! Heyrðu, þú ættir nú kannski að líta á sjálfa þig í spegli svona áður að þú fer að rífa kjátt, væni minn. Djöfulsi þykist þú vera! Engin. Ég er bara statist í þetta, slappa það. Þú ert engin. Nei, allt í lagi. Nei, það er ekkert frekar en ég. Samt segir þessi helvitis hóra mér bara að hundskjátt í burtu! Það er að fara. Jés. Já, hann er farið. Heyrðu, hvað segir þau ekki að skreppa á barinn? Ég er dauðþyrstur á þig, kemur ekki með? Jú, kemur. Heyrðu ekki? Jú. Heyrðu, ég býð eftir þig fyrir utan bara. Já. Vertu fljótur? Já, ég er að flýta mér. Herðu, Finn. Já. Þú ert besti vinur hans Sean. Getur þú ekki talað þess við það? Ég? Já. Heyrðu, hann kom inn í gær, skilurðu, og hún sagði hann bara að láta sig hverfa, af því hann var alveg á raskatinu. Svo kom hann aftur inn í morgun, baði hann að láta skrifa sig niður, sérðu hvernig hann er núna? Hvað ákveðið er hann eiginlega? Bara öllu sem hann næri í, maður. Finn, þú verður að gera eitthvað, þú verður að segja eitthvað, hann er að drepa sig á þessu. Ég? Já. Þú veist hvað í fjandarnum á ég að segja við hann? Hvað myndir þú segja við hann? Heyrðu, hægt hann nota dóp, reynda að lifa lífinu, ég meina, Jesus Christ, maður. Jake, ertu að koma? Jake! Hvað, á ég að býða þarna fyrir utan að ég ætla að daga það? Þetta er ekki... Hvað? Nei, bara Sean Harkin, hann leit svo upp til mín þegar það var strákur. Pappa hans bjó á næsta bæ við okkur. Hann elti mig alltaf um allt. En já, drífum okkur á barinn, ég verð að fá sjós. Já, heyrðu, bara eitt sko. Hvað sem gerist, ekki láta mig drekka gin. Ok. Kevin! Kevin! Hæ. Herru, ég ætla að fá annan gin, takk. Já. 2 stóra bjóra líka bara. Já, hvað segirðu? Ekki nóg að gera? Blómstrandi business, hvað segirðu? Veitingahús, frábært maður. Það er eitthvað margir eftir að vilja koma út að borða hjá þér og Bridget. Svo líka túrismin alltaf á stóra aukast. Hei, þú ætla að sletti reka þinn, átt ekki eitthvað. Æ, ég kottur í burtu, maður. Átt ekki svona, ég get borgað, ég á fullt að búið. Heyrðu, ég á ekki neitt, hypjaðu þig maður, hvað er þetta? Þið haldið allir að þið séu ykkur kvikmyndastjörnur. Já. Þið eruð ekki neitt. Ég er Sean Harkin, ég er maður og ég veit að þið eruð ekkert nema bara auðvíkjar. Heyrðu, mamma hennar býður þig. Já, þið eruð ekkert nema kjafturinn. Hei, Sean, hvað? Þú ert alltaf í lagi, maður. Ég þarf nú að ræða eitthvað við hann greið. Herðu,
Ginn, gjör svo vel. Og skál. Ég var svo niðurdreginn á þessu tímabili, María. Ég var alveg gjörsamlega í rúst bara. Ég gat ekki lyft höfuðið frá kodda, hvað það meina. Þú veist, þetta fyrir svo með mann, andlega og líkamlega, skilur þú. Ég leit einu svona á sjálfa mig í spegli og ég sagði við sjálfa mig, Charlie, nú ertu búinn að lifa á þessari jörð í 38 ár og ég meina, þú veist, hvað hefur eiginlega gert sem að sýnir þú að hafa verið til, þú veist? Ekki neitt. Það liggur ekkert eftir þig. Charlie. Við skulum bara halda okkur við ölið og ekki vera meira í gilinu. Fyrirgefðu. Ekkert smá. Þetta er gleðidagur hans, Charlie. Herðu, skál fyrir honum. Skál fyrir honum. Skál. Heyrðu með þessa kettlingu hann í Ameríku, hvað, sparka á þér eða hvað? Nei. Hún vildi giftast mér. Guð minn almáttur. Ég veit það maður, ég gat það ekkert. Ég trúi því. Það er rétt með naumundum sé fyrir mér einu. Sitja þarna, fastur, með konu og börn og framfæri og sjá enga glæpu framöndan. Nei takk. Hvernig svona líf heldur að það sé? Það er bara ekki djöfusins líf, maður. Þannig að þú komst bara heim og býrð hjá mömmu og ert á bótum. From a yacht to a king. Nei. Sérðu hvað sittur það í horninu við barinn, maður? Karl Giovanni, hvenær kom hún hingað? Að blanda geði við almúan, maður. En segðu það, ekki fara að veðja, það er ekki einn einasti kallmaður hérna inni sem var ekki til að fá það hjá henni, maður. Það er ekki einn einasti kallmaður hérna inni sem har nokkuð sens í að það. Ég meina, kannski myndi hún gera það, maður. Svona í tilraunaskyni. Við vitum hvernig raunverulegir Írar gera það, maður. Með kynlíf og heila? Nei, það er sko ekki heilin sem er vandamáli hérna, maður. Sérðu Kevin á barnum, hann er bókstaflega slefandi yfir henni, maður. Þú veist ekki hvað Kevin gerir, maður? Sko, hann sendir Bridget konuna sína inn í eldhús til að smyrja andinni samlóku, maður. Samlóku til hvers? Nú, þegar þú opna veitingahúsið í haust, þá verður skilti fyrir utan sem stendur á Karl Giovanni. Já, borðaði hér, já. Sérðu Bridget, ég vissi það, skeiðar alveg inn í eldhús. Áfram, gamla kelling! Þú er hann ógeðslega sexy, maður. Sexy, hún er spikfeng, maður. Ég Já, veit það! Ég get ekki, Sjöfum. Heyrðu, passaði, ekki horfa á hana. Ekki horfa á hana. Hún er að horfa hingað. Hún er að horfa hingað, ekki horfa á hana. Ég heldur að sjá að horfa á mig, maður. Segð mér það ekki alveg. Það getur ekki verið. Ég sverða, hún starir á mig alveg. Býta hans, ég ætla hans að tjekka hans. Nei, hún er að horfa á þig. Nei takk, ég er með bjór, takk sett. Hvað finnst það flott senum hér í dag? Mjög hjartnæm. Djöfisinn lígar í mann. Haldur kjaftur, hvað er hans þér? Hvað segirðu? Já, alveg sjálfsagt, endilega komdu og sestu hjá okkur, það er nóg pláss hérna. Hún er bara að koma og sittast hérna hjá okkur. Djöfisinn sjálfur maður. Ég finnst þú svo að tunga sem fari í hnútubummunum á mig. Hörðu, ég ætla að fara að setjast hjá hotnið þarna hjá tæknimunum. Mér finnst ég finna lykt af grasi úr hotnið. Hvað skilur mig ekki eftir einan þetta? Hvað er þetta maður? Þetta er bara eitt kvennmaður, þetta ráður ekki við það. Þetta er ekki með ennum kvennmaður, þetta er Karl Giovanni. Ekki skilur mig eftir einan. Stór strákur maður. Hún er að koma, ég verð að fara. Heyrðu, láttu þetta liggja hérna. Þú talað eitthvað kækja. Láttu bara liggja þetta rugg. Láttu liggja þetta. Hún sér það ekki. Nei, halló, ég elska þig. Nei. Ég myndir þau, þú veist, ég elska mig allt, þú veist. Máli, ok, bye. Halló. Ert þú líka
í myndinni, eða? Já, Jake Quinn heiti ég, bara einn af statistunum. Ó, ég hef ekkert rekist að þig. Nei, ég var nú í senunni í dag, sko. Ó. Já, þarna þegar þú ert að segja leiguliðunum að pabbi ætla að láta þá jarðirnar aftur og allt það, hérna. Ó. Já, fyrir ekki, gjör svo vel fórsætti. Takk fyrir. Það verður góður. Þú verður að fyrirgefa mér, ég bara tók ekki eftir henni, ég var svo upptekinn við að reyna að segja þetta allt saman rétt sem ég átti að segja. Hvernig var þetta hjá mér? Maður geti bara haldið og varir upp alinn hérna. Ó, takk fyrir. Það verður góður. Ert þú hérðan eða? Hérðan? Já. Nei, ég er nú ekki hérðan. Ég fæddist hérna rétt hjá. Já, mér finnst svo fallegt hérna í sveitinni. Já. Maður kann miklu betur að meta svona þegar maður kemur annars staðar frá. Ó, já, kannski. Nei, ég þekki það mjög vel sjálfur. Ég bjó í Bandaríkjunum í nokkur ár. Ó, hvar bjóst í Bandaríkjunum? New York. New York, já. Og já, svo ferðast ég líka, helling, sko. Eða bara minnst í New York, sko. Ó. Finnst þér gaman á myndinni? Já, já. Dálítið sérstök svona. Ó, já, svolítið sérstök. Mig myndi langa til þess að komast aðeins meira inn í kvikmyndirnar, svona meira svona í alvörunni. Já, þú ert með mjög myndarlegt andlit og rosalega falleg augu líka. Ég er alveg viss að myndavélin yrði mjög hrifin af þér. Hún lítur nú að elska þig. Ó, yes! Guð minn góður. Ég sá síðustu myndina hérna og þú varst alveg geðveik í henni, sko. Ég átti náttúrulega að vera það, ég var náttúrulega að leika geðsveikling. Alveg rosalega margt fólk henni, finnst þér ekki? Jú, það var steppað. Alveg steikheitt eitthvað nú. Já, það... Viltu kannski koma með mér aðeins inn á hótelherbergi og fá þér í glas? Ég veit bara ekki hvort ég fengi leyfi til þess. Láttu ekki svona, hver ætti að banna þig það? Nei, sko, okkur er stranglega bannað að ónáða þig. Alls ekki. Ykkur er stranglega bannað að ónáða mig nema ég vilji það sjálf. Og núna langar mig svo óskaplega mikið til þess að þú komur aðeins með mér heima á hótelherbergi og ónáði mig pinguponsa líka. Já, viltu ná í bílinn? Við ætlum að skrapa heima á hótel. Kemur þú með? Já, ég kem með. Allt í lagi. Við hittumst fyrir utan en það. Nei, Bridget, samlokan kominn. Laukur og egg. Takk. Mætti ég nokkuð biðja þig að taka samlokuna með mér? Ó, nei takk, ég borða aldrei fyrir 6. Fyrir klukkan 6. Já. Væri nokkuð til að taka hana með þér því að mér yrði kennt það ef þú gerðir það ekki. Allt í lagi. Bara fyrir þig. Vilt þú þetta hérna? Vá! Hún gaf mér samloku, maður! Svona ætlaði við hérna á hótelherbergi og gefa mér í glas! Dróttin, ég finn með henni í bíl og allt! Það er út um þig, maður! Heyrðu, taktu þetta með, segðu hún getur fengið hlutverk í myndinni minni. Sæ, manstu hvað ég sagði við þig? Hvað? Maður verður að þekka einhvern í þessu bransa. Nei, ég meina, segðu hún getur fengið stórkostlega dauðasennu. Þetta er eitthvað rugglaður, ég er að fara að gera allt annað!
gerðu það, taktu mig, bara ef ske kynni. Allt í lagi. Bara ef ske kynni. Takk fyrir. Hella, óskaðu mér góð skengi. Já, gangi þér vel, maður. Nei, sæll Steve. Hvað segir kallinn? Það er fínt. Kalli. Já. Viltu línu? Ha? Viltu línu? Já, ég meina, jú, hversun ekki, ég hef aldrei leikið neitt áður, hvað á ég að segja? Charlie, kók? Já, kók! Viltu ekki bara gefa þetta út á plötu líka? Hvað segirðu, áttu kók? Já, nú, hvað er? Já, nú verður fjör, maður! Ó, ég elska kvikmyndir. Allt í lagi, Mondras. Hvað gerðu þið þarna? Veistu það? Ég held hún hafi verið að reyna að tæra mig. Þig? Heyrðu, hún gæti fengið hvaða kallmann sem hún vildi hérna á Írlandi. Í öllum heiminum þess vegna. Jú. Já, kannski hún hafi viljað eitthvað svona óheflaðan til tilbreytingar. Heyrðu, já, auðvitað, nú veit ég. Í myndinni þá sefur hún náttúrulega hjá leigulega, skilur. En í alvörunni þá sefur hún hjá Kurt Steiner sem að leikur leigulegan Rory. En ef þetta væri svona alvara, þá myndi náttúrulega sofa hjá okkar eins og þér. Svona algjöru núlli bara. Og hvað segirðu, gerðu þið það eða hvað? Viss og þú veist fyrir aðeins. Sko, það var allt þetta lið í kringum hana, þú veist, sem að tóktist ekki vera að hlusta. Þessi gaurar eru með augu og eyru í raskatinu, í alvöru. Ég meina, hvað sagðirðu við hana? Ég sagði styrkja ljóð. Ljóð? Já, ég hélt að það myndi höfða til hennar, þú veist, laglegi, vilti, írski ljóðasmiðurinn. Ertu skáld eða? Nei. Ég hélt að það myndi höfða til hennar, þú veist, hæfileikar, þeir geta verið mjög kynasandi. Nei. Jú, en maður hefur ekkert annað. Ljóð! Já. En spennandi. Já, það er spennandi. Hafa þau verið gefin út eða? Hvað? Gefin út? Já. Já, út? Já, nei. Ég hef enga trú á slíku. Ekki? Nei. Þá verður skáldskapurinn bara miklu billegri og auðvelt að nálgast hann. Svo túlkar fólk ljóðum hans líka og misskilur þau öll og allt í rugli. Langar þig? Langar þig kannski til að fara með eitt af ljóðunum þínum fyrir mig? Svo ég flutti ljóð eftir Seamus Heaney. Seamus Heaney? Já. Ég þarf að veðja hún hefur ekki þekkt af. Auðvitað ekki. Ég verð að prófa þetta einhvern veginn sjálfur maður. Þú verður. Guð minn góður! Hver blæs í þessar glæður? Ó, Jesús minn. Ylur þeirra hefur glatað henni magnþrungnu andartaksdásemd stjörnuhrapsins. Það vantar eftir í síðustu línuna. Gott við. Henni magnþrungnu andartaksdásemd stjörnuhrapsins eftir Seamus Heaney astmiðin. Ég ekki komin hingað til þess að notfæra mig á þetta fallega land. Nei. Ég elska þetta fallega land og ég þekki sögu þess og ég þekki líka skáldskapinn. Já. Fyrirgefðu. Þetta virkar alltaf á írsku kærleika, sko. Nei. Þú ætti kannski að velja eitthvað minna þekkt skáld næst. Oppa, gerðu þið það eða hvað? Fór ég upp á hana? Já! Ég er alltaf að segja það við þig. Hvað? Þetta er ekki venjuleg kvenmaður. Þetta er Karen Giovanni. Ok, hvað gerðu þið?
Ég fór bara. Þú áttir ekki að fara, maður! Þú áttir að koma! Hvers er þetta? Já, ég geri það bara næst. Mér hefur verið boðið í húsvagnin hennar í kaffi. Nei, vá! Til hamingju með það, væri minn. Allt í lagi, farðu bara hann í kaffi. Farðu bara varlega, væri minn. Varlega? Hvað með varlega? Ekki viltu láta hann að nota þig, er það? Hún var bara að nota mig nákvæmlega eins og hún vil. Já, einmitt. Svo komast blöðum við þetta maður. Statisti fer upp á kvikmyndastjörnu í hjólhýsi. Þetta er svona sem Hugh Grant og vændiskonuna maður. Herðu, einmitt, var hún ekki fræg fyrir vikið? Já. Svo er þetta ekki hjólhýsi. Þetta er húsvagn. Ó, fyrirgefðu, það breytir náttúrulega öllu. Þetta hjólhýsi. Herðu, já, auðvitað. Þú fer náttúrulega með þér þarna inn í húsvagnin, ha? Ég hins vegar, ég stuppa glugganum á húsvagninum á meðan þið eru þarna inni og tek myndir inn í gluggan, skilu. Klikk. Hæ? Þetta færi beint á forsíðuna á Sönn. Við myndum reka við í silkibrækur eftir það. Nei, mamma myndi drepa mig. Já, mín líka sennilega. Getur verið helvítis galli, finnst þér ekki, að vera svona þokkalega vel upp alinn? Jú, en sérstaklega þegar maður hefur ekki hugmynd hvað maður ætlar að gera af sér, það sem eftir lifir ævina. Hvað látti ekki svona maður? Við erum í kvikmynd. Það er margur maður sem maður myndi gefa á sig vinstra einstað fyrir það. Hefur ekki bæði bara? Nei, ekki bæði. Jú, blessa verður maður. Þetta eru 40 pund á dag, maður. Svo fáum við að umgangast Hollywood-stjörnur allan heila daginn. Já, frábært. Í alvöru talað, þetta getur ekki verið betra, skil. Nei, og hvað svo? Og hvað svo hvað? Svo bara þegar þetta er allt saman búið, ég meina hvað þá? Blessa, verður ekkert að hugsa það núna, maður. Það eru 3 heila vikur eftir, maður. Heyrðu, já, alveg rétt. Fékk hún eitthvað tækifæri til þess að kíkja aðeins á handritið mitt, eða? Já. Hvað sagði hún við? Svo var hún spennt eða hvað sagði hún? Fyrirgefðu. Hæ? Fyrirgefðu, Charlie. Ég fann bara ekki rétta andartaki, fyrirgefðu. Já. Nei. Já, ég skil það. Maður verður náttúrulega hitt á rétta andartaki fyrir svona laga. Það segir sér sjálft. Takk samt. Allt í lagi, allir saman. Leið og þeir eru búin að skipta búning. Þá vil ég allir fara inn í rútu svo búningadeildin getur litið á eitthvað. Það er ekkert máleska mín. Við erum flest allir tilbúin hérna, sko. Ég get reynt að rekja á eftir hinum fyrir þegar þú vilt. Heyrðu, svo er það eitt hérna. Ef þú hefði tíma, þá myndi ég gjarnan vilja og myndi líta á þetta. Ég vildi bara helst vilja að vera með í þessu, sko. Hverju þá? Já, þetta er handritið að kvikmyndinni minni. Viltu senda framleiðsludeildinni þetta og reyndu að drattast úr sporunum? Ég er að reyna að segja ykkur að koma ykkur inn í rútu. Já. Halló! Viltu koma þér inn í rútu eins og skot? Ég hef bara ekki skorið mós en ég var bara smá pjakkur, maður. Já, þetta verður rómantísk írsk sveitasenna. Já, mér finnst það, þú veist. Við allir þarna kópsveittir út á túnni að skera mó og svo kemur Maeve ríðandi á hestinu sínum og hún lítur svona í áttina til Rory sem hann lítur líka í áttina til hennar og hugsa með sér, vá, ég verður til að fá því hjá henni þessari maður. Þú veist að fiðluleikur á bakvið allan tíman, maður. Guð mig góður, ég elska kvikmyndir, maður. Jake Quinn! Já. Er eitthvað Jake Quinn hérna? Já, ég er hérna. Er það þú? Já. Ok, býttu á það, væri minn. Astrid, þetta er ég. Herru, Klemman er ekki ánægð með kýrnar. Með kýrnar, sagði ég, hann er ekki ánægð með kýrnar. Ég veit ekki, hún finnst það ekki nógu írskar í útlitið eða eitthvað. Ég veit ekki, bara stórar blónar, svartar og hvítar. Þú verður réttar þessu bara. Aldrei, takk. Eitt orð, væri minn. Já. Frú Karl Giovanni, hann har langað til þess af einhverjum ástæðum sem að ég reyndi að botna ekkert í sjálfur. En hann har langað til þess að þú drekkir með henni kaffibolla inn í húsvagninum hennar. Leikstjórinn sagði að þú getur fengið 10 mínútur, þá áttu að afsaka þig og fara út. Allt í lagi. Býttu, hvað ef hún vill ekki að ég fari? Ég var að segja að þú fær 10 mínútur og þá ferð út. Ef þú ert ekki komin út eftir 10 mínútur, þá kemur persónan og sækir þig sjálfur. Allt í lagi. 10 mínútur? Hvað á maður að gera á 10 mínútur? 10 mínútur, maður! 10 mínútur! Það er meira við hinni fáum all ævi, maður. Nei, sérðu hver kemur þarna? Hvað? Kemur tröllið, jöfullið sjálf. Þú Jake! Þú Tarzan!
Jack Campbell heiti ég, öryggisvörður frá Giovanni. Þú hefur kannski rekist á mig á hótelinu í gærkvöldi. Nei, það er svo lítið fyrir þér. Þú fær 10 mínútur, ekki sekúndu lengur. Ég verði fyrir utan og þegar þú heyrir mig banka tvisvarsinnum, kloink, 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 þá kemur þú út á nógu. Okki-dokki, býttu þér. Sko, halló! Það hún sem vill hitta mig, það ekki ég sem vill hitta hana. Sástu guðin, maður. Raskandi, langt á eftir honum, maður. Þú veist, hvað í gangi? Það komið fram með mig hérna eins og ég ætla að fara að gera eitthvað. Hvað þetta, maður? Þú verður líka að líta á þetta út frá þeirra sjónarhóli, maður. Þeirra sjónarhóli hvað? Já, ég meina, þú veist, fyrir þeim þá ert þú náttúrulega, algjörlega óþekktur, Það er hugsanlega áhætta fyrir þau og öryggiseftirlitið. Svo ertu írskur óþekktur, það er enn meiri áhætta, Svo ertu úr einhverju krömmaskuði á Írlandi og getur hæglega verið foringi í IRA. Það er meiri áttur áhætta, Einmitt, þú getur allir meira ræninni. Einmitt. Guð minn almáttugur. Jake Quinn! Já, Þú ert skráður á 9th Avenue í New York. Já, ég er nýfluttur frá New York til mömmu. Hvenær komstu frá Bandaríkjunum? Bara fyrir nokkrum Af hverju komstu tilbaka? Já, með heimþrá. Hvað er heimilisfangi á mömmu þinni? Halló, nei, stopp hér. Sko, allt er ekki. Farðu og segðu ungfrú Giovanni að ég sé henni mjög þakkláttur fyrir kaffibóðið og allt það, en ég ætla að afþakka það. Já, í alvöru, segðu henni bara að mér þykir kaffi viðbjóðslega vont eða eitthvað. Hún mókist ekki við mig. Ætlast þú sem sagt til þess að ég fari og segi henni þetta sem að þú varst að segja mig? Já. Okki-dokki. Hvaða rugl er þetta? Það var eitt eftir. Eftir hvað? Eftir Seamus Heaney. Nei! Hvað er þetta, maður? Hvað gengur að þessu lífi eiginlega? Ég og helvítið skáldskapurinn átt að reyna. Hvað? Fyrirgefðu maður. Fyrirgefðu hvað? Bara fyrirgefðu, ég laug að þér. Hæ? Já, ég laug að þér maður. Hún vissi alveg að þetta var eftir Seamus Heaney. Ó, ég skil. Já. Fyrirgefðu. Þetta er allt í lagi, maður. Ef ég hef verið þú, þá hef ég líka logið að mér, Já, blessaði verð. Það vill náttúrulega ekki viðurkenna að vera svona mikill fáviti. Jake Quinn! Já. Hörru, eitt orð hérna væri minn. Já. Málið er Jake, að ég geti lent í alveg palöfu vandræðum, skilurðu, ef þú þiggur ekki þetta kaffibóð þarna. Málið er að ungfrú Karl Giovanni, hún er aðalstjarnan í myndinu okkar, skilurðu, og það yrði bara hræðilegt ef eitthvað kæmi fyrir hana, skilurðu. Þess vegna er öryggiseftirlitið svona strangt. Sæmon, já, ég skil þetta mjög vel. Flott, já. Já, farðu bara og segðu ungfrú Giovanni að ég vil ekki stofninni í neina hættu. Sko, Jake, við leggjum svo mikið upp úr því hérna að stjörnunum okkar líði vel. Það eina sem hann langaði til var að þú drikki með einn skittin kaffibólla inn í húsvagninum hennar. Ég meina, ef þú hefur ekki brotin eitt af þér, þá ætti öryggiseftirlitið ekki að skipta þér neinu máli, er það? Hörðu, ég fekk stöðumannarsekt 1997. Ég gæti verið stórhættulegur. Það sem meira er, ég er þreyttur á þessari rannsókningar. Þetta er árás á einkalífið og ekkert annað. Heyrðu, ef þú þarft endilega að vera að viðra þig upp við merkilegt fólk, þá kostar það bara þetta væni. Það er hún sem er að vera sig og fyrir mig. Heyrðu! Ekki þú verður að reyna að gera þig eitthvað merkilegan hérna, væni minn. Nei. Ég ætla að segja þér eitt. Ungfrú Karl Giovanni, hún er vön því að tala og kynna sér bæjarbúa og á staðnum þar sem hún vinnur á. Það hjálpar henni við að koma sér inn í hlutverkið, skilur. Og ég ætla að segja þér annað. Hún þolir enga ókurteisi, allra síst frá aumum statista ræfli eins og þér. Hún gæti átt að til að biðja það að þú er að láta fjúka, væni minn. Einmitt, þetta gerði útslagið. Allt í lagi. Charlie, þeir geta bara rökið þig að verið vilja! Ekki gera það, maður, ekki gera það. Slappaðu bara, slappaðu af. Í alvöru tala. Farðu bara varlega, skilur. Láttu hana bara að tala og þá fer allt vel. Ef hún byrjar að tala... Sjáðu þetta pakk hérna. Hvað er af þér? Hvað er af þér? Starandi á mann. Á hvað eru þið að glápa hérna? Hættu, slappa. Þetta er bara öfundsýki, maður. Þetta er ekkert annað. Þetta er bara öfundsýki. Ekki vera að pæla í þessu. Þú veist, þetta eru 40 pund á dag. Hugsa bara um það. 40 pund á dag. 3 heilar vikur eftir, maður. Svo er það eitt. Hún gæti hugsanlega að koma þér að í kvikmyndunum. Hver veit? Kemur með!
Já, ég kem með. Ok. 10 mínútur, ekki sekúndur lengur. Ok. Gangi vel. Takk. Hvað? Hvað ákveður þið að klappa? Þannig að bara að skreppa þessu upp á hana, hvað? Þau eru bæði fullorðið fólk, ekki satt? Nei, halló! Fyrirgefðu, nei, blessaður, þú aftur, hvað þú sætt? Ég ætla aðeins þetta. Heyrðu, ég ætla að fá hérna tertusneiðana steiks, takk. Af því að hann er að drekka kaffi með ungrú Karl og Giovanni inn í húsvagninum hennar. Jú, ég verð að viðkenna það, við tveir og Karlæn, við erum orðin svona dágóðir vinnur upp á síðkastið, jú, takk, ég þykk það, fá bara rjóma á að báðar, þakka ég fyrir. Nei, 2 skammtar er alveg feikin á fyrir mig. Jesus minn. Halló. Halló. Hvernig hefur það? Það var fínt, takk. Fóður sæti. Takk. Kaffi. Já, takk. Móla? Já. 2. 2? Nei, 2. Ó, 2. Rjóma? Já, takk. Ó, Jésu fyrirgefðu. Já, ég hef vist bara 10 mínútur. Ó, nei, alls ekki. Við höfum allan þann tíma sem við viljum. Nei. Guð minn góður. Hvað? Þú talar svo fallega. Viltu kannski lesa fyrir mig hlutverkið mitt hérna, inn á þetta segulband hér? Veitu, ég held þú væri með sérstakann framburðarkennara. Ó, já, John. John, já. Æ, þú veist, hann er bara ekki svona raunverulegur þorpsbúi, skilur. Já. Svo er þú líka miklu myndarlegri en hann. Hvernig kemst maður inn í kvikmyndirnar? Hvert væri svona fyrsta skrefið? Hvernig kemst maður inn í kvikmyndirnar? Hvert væri svona fyrsta skrefið? Já. Þú talar svo fallega. Röddin er alveg himnesk. Við skulum byrja hérna á síðu 7. Fyrsti mónologurinn. Já. Karlæn. Já. Hvernig byrjaði þú í kvikmyndunum?
Þið langar ekki til að vita það, trúðu mér. En ég? Ætti ég að fá mér umboðsmann? Þið langar ekki til þess að komast að í kvikmyndum. Kvikmyndir eru bara bull og skítur og ágæð. Það eru bara bull og skítur og ágæð. Lestu bara handritið. Já. Síða 7. Já, einmitt. Rory, heldur þú að ættingjar þínir mun nokkuð tíma samþykkja mig? Nei, ekki tuldra svona. Lestu þetta fallega með þinni fallegu rödd. Já, ég bara velta einu fyrir mig sko, Maeve er dóttir óðalseiganda, hún myndi aldrei tala svo við. Hvað meinar með því? Bara, hún væri menntuð í Englandi, hún myndi tala alltaf öðruvísi. Nei, alls ekki, nei. Hann langar bara til að falla inn í hópinn, hann hefur alla tíð bara langar til að falla inn í hópinn. Já, en hún hefur aldrei umgengist leiguliða fyrir að vera með Rory og þannig hreinir Sjáðu til, ég hef ekki tíma til að sitja hér með þér og vera eitthvað velduð fyrir mér, hvað mín persóna myndi gera og hvað hún myndi ekki gera. Nei, ég held ekki, ég leikona. Viltu lesa helvítis handritið? Nei, ég held að ég ætti að koma mér. Þinn tími ekki liðinn hér. Jú, ég held það. Nei! Jake Quinn að fara núna. Ég fór nú að fá flensu. Rory, heldur þú að ættingjar þín anskota? Rory, heldur þú að ættingjar þín, að ættingjar, helvítis ættingjar, John, viltu ná í John yngaðinn, undir eins? Mér líður ömurlega að láta nota mig svona. Hvað, þannig að þú varst bara kynlífsleikfang með réttan reym, eða hvað? Veistu hvað hann sagði? Kvikmyndir eru bara bullskítur og ógeð. Nei, hún sagði þetta framan í mig. Ég meina, hún fær 6 milljónir fyrir myndina og henni finnst það vera ógeð. Ég meina, ég fær bara 40 pund á dag, mér finnst það æðislega, skilur. Allt í lagi, allir saman. Viltu hjálpa mér? Nennir það að koma með litla kassan? Já. Og koma með henni hérna inni. Hvað er að setja? Bara þarna sem að blámerkin eru. Takk fyrir. Þögn allir saman og í stöður. Þegar Maeve kemur ríðandi, hætta allir að stinga upp mó og líta á hana. Vá, Karl og Giovanni verður með okkur í senunni, maður. Því miður verður Karl og Giovanni ekki í senunni. Þannig að, já, höndin á mér kemur bara í staði fyrir hana. Allt í lagi sem þegar myndavélin komin í gang, þá byrja allir að stinga upp mó, alveg á fullu. Þannig til að ég lyfti höndinni svona, zup. Og þá höndin á mér orðin Maeve sem kemur ríðandi og þið starið á hana. Goppiti, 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 gopp. Svo læt ég höndina síga svona, þá líta allir til vinstri og sjá Rory ganga í átt til mig. Æðislegt, Kurt Stein eru með okkur í senunni í dag. Og því miður Kurt Stein ekki í senunni heldur. Hvað djöfullin er þetta? Vinnur ekki við þessa myndum að við eða hvað? Jú, en bara höndin á Simon. Kemur bara í staðinn fyrir hann, allt í lagi. Náðu þessu allir þeirra. Bíddu, hvað þannig að við erum að stara eignum sviftir á höndin á henni sem er í þykistunni Maeve og hensbaki að vorkenna okkur. Er þetta svona? Já, þetta er svona. Já, þetta er saknað þessar stundamaður. Allt í lagi, við skulum drífa þessu upp. Sem sagt, höndin á Alslingar þarna hinum megin og hún er Maeve. Höndin á mér verður hérna sem Rory. Drífum við þessu og kamera. Klappa. Allt veiklam. Finn. Action!
annað fyndið hérna? Þú! Langar þitt viss að deila með okkur hinn og fannst að djöfulli fyndið hérna? Nei. Við skulum gefa honum algjöra það svo hann fái útskýrta fyrir okkur. Gerðu svo vel. Hvað svona hlægilegt? Bara höndin á henni þú veist, meir sem kemur í þetta hesti Þetta kostar peninga, væni minn. Það var ekki bara ég sem hló Þegir! Ég fylgist sérstaklega með þér, væni minn. Skilurðu það? Ég fylgist með þér. Ok, við verðum að gera þetta eins og enn. Einhver helvíti statista fíl sem klúðraði tökunni. Allir á tánum hérna, má ég fá smá tilfinningu í þetta. Kamera! Klappa! Allt rækheim? Fínt. Action! Ok, hey. Allir að halda stöðum! Þetta var glatað, maður! Gjöfum bara til lélegt hjá okkur! Við verðum aldrei leikarar, maður. Jake, ef þú verður einhvern tímann svona kvikmyndaleikari, þá get ég verið svona aðstofamaður þinn, skilur. Útvegað stelpur og svona, prófaði fyrst fyrir því, svo verður ekki verið á mómbriðum. Svona eins og drottningin fær einhvern til að smakka matnum fyrir sig. Þetta var glatað. Hei, hvað? Hvað er í gangi hérna? Gangi hvar? Þarna? Það er svo eitthvað að Finn. Þetta er pappans þarna hjá honum allt. Það er eitthvað að Finn. Finn, hvað? Er ekki allt í lagi? Nei. Pabbi kom með hræðilega fréttir á hann. Sean Harkin. Hann drekkti sér í morgun. Pabbi sagði að hann Danny Mackin hefði verið upp á efra túninu hjá sér. Hann séð Sean vaða út í vatnið og hann vissi fyrst ekki hvort hann var bara að fíblast eða hvaða því hann var ennþá í öllum fötunum og hann kallaði til hans og Sean hann kom aftur upp á vatninu í smá stund og svo óð hann bara aftur út í vatnið og hann kom ekki upp á meir. Og Danny Mackin hann var alltaf langt í burtu til þess að gera nokkuð nema að láta vita og svo þegar kafararnir fundu hann var með fulla vasa af grjóti. Hann hafði komið aftur upp á vatninu til þess að fylla vasana af grjóti. Linsan er hrein! Við höldum áfram! Komdu með í Þjóðleikhúsið í vetur. Glæsilegt úrval spennandi sýninga fyrir alla. Þjóðleikhúsið, leikhúsið þitt. Þú sérð okkur í borgum, bæjum og sveitum. Á leið til vinnu og í ferðalagið. 10 milljónir hybrid ökumanna og okkur fer fjölgandi. Við veljum kraft, fegurð, framfarir. Við veljum hybrid. Toyota. Hún er með þetta og núna er hún með þetta líka. Nýja Colgate Expert White virkar á annan hátt en önnur tannkrem. Það fjarlægir djúpsetta bletti og vinnur á margra ára gulnun tanna.
Fáðu töfrandi hvíta tennu sem vekja eltitakt. Nýja Colgate Expert White. Ertu með þetta? Verið velkomin í AB Varahluti. Okkar markmið að gera betur. Komdu í AB Varahluti. AB Varahlutir, þinn hagur í bílavarahlutum land allt. Brakandi stökkt beikon og kjúklingabringa böðuð í unaðslegri barbecue-sósu með icebergsalati og léttmajónesi. Barbecue bacon seiðmagnaður kjúklingaborgari sem þú verður að smakka. Hann bíður eftir þér á KFC. Neil Young heiðurstónleikar í Eldborg 7. október. Fluttar verða 2 af hans markverðustu plötum, Harvest og Harvest Moon, auk annara sígildra laga meistarans. K.K., Krummi Björgvins, Ragnheiður Gröndal, Magnús Þór, Pétur Ben, Sofía Björg, Helgi Hrafn Jónsson og Elín Ey. Nánari upplýsingar og miðasala á tix.is. Nú fer hver að verða síðastur að tryggja sér áskriftarkort Borgarleikhússins. 4 sýningar að eigin vali á besta verði. Kortasölu lýkur 15. október. Tryggðu þér áskrift. Borgarleikhúsið. Já, þetta var viðburðaríkur fyrri helmingur. Gekk á ýmsu, við heyrum það ekki síst á viðbröðum áhorfenda hér í leikhúsinu sem við vonum að þetta skili sér heim í stofu til áhorfenda. En það er ekki úr vegi að rifja upp viðtal sem við áttum við leikstjóra verksins, Ian McKilney, sem var staddur hér á landi í aðdraganda frumsýningarinnar. Lítum á það. So Ian, you've last put up this production 5 years ago here in Iceland. Mm-hmm. What's changed since then? Well, the boys are older. It's probably fair to say that when we did it 5 years ago, they were absolutely the right age. When they did it first, they were quite young for the parts. Now they're that bit older, it doesn't matter because they both look amazingly useful and amazingly fresh. So, I mean, I never look at them and think, oh my God, they've got too old. The piece changes between productions. Yeah. What's changed since the last time you did it in that regard? Is it completely different? No. I mean, we are very faithful still to the way in which we've always done it. There's very little intentional change in any kind of the mechanics, if you like, of the show. I think the important thing is, obviously it's important for us as a team to remember, all right, mechanically this is how it works. Because basically we're working, on an open stage with virtually no set and virtually no change of costume. So just to create all the different characters, there's quite a lot of mechanics goes into it, if you like. But once you've got through that sort of structural requirement, the other big thing is, let's tell this story. Let's tell it as honestly and as simply and as clearly as we can, because it's a lovely story and a very affecting story. So that's what we sort of then turn our attention to. Let's focus on making sure we tell the story as clearly as we can. We've always done that, but we always have to remind ourselves, because there's big gaps between the first and the second and the third time of doing it, we have to remind ourselves of that. Exactly. You know Stefán Karl and Hilmir quite well by now. Yeah. How has the relationship between the two changed or developed since you last directed them? Well, I mean, I felt from the word go that they were very close as people with each other. I found them, from a personal point of view, very easy to meet and to feel that I got close to them too. They're both they're very accomplished actors, they're also very generous actors and people. And so it was always very easy to work with them. And each time you come back, although there's been a number of years in between, you don't feel like you've been away. It seems very easy to just pick up where we were and carry on, and that's lovely. The production has been hugely popular in Iceland every time it's been put up. Do you have any explanation why Icelanders love it so much? Well, I mean, only the fact that apparently, the Norsemen brought a lot of Irish brides here may have something to do with it. So there's a lot of Irish blood probably somewhere in the Icelandic genes. I don't know, perhaps we share the same sense of humour. But certainly, for whatever reason, it's very popular here, and it seems to be very popular in quite a few of the Scandinavian countries. I guess, they just get the humour or the style of it,
I just think naturally it's a very affecting story, you know, and people seem to be able to engage with it very readily, which is lovely. Exactly. It is by definition a comedy, but there's a tragic undertone in it. Yeah. Which feeling sticks with the audience when they leave the room? And what you kind of hope is that the comedy actually serves that rather than detracting from it, rather than being a battle between the tragic on the one hand and the comic on the other, that somehow or another, the fact that you can tell it through a comic medium actually makes the tragedy itself more potent. You know? I think there's a lovely moment toward the end of Act 1 where you've just had the boys watching the horses coming on, which is a very funny moment, and then immediately you go to Finn and you hear that Sean has died. And I think it's a very powerful moment, partly because of the immediate switch from the light to the dark. Yeah. And you have to have very versatile actors to do it justice. Extremely versatile, and these boys certainly are, you know. You know, when if you can't have versatile actors, you can't make the play work, you know, but they're brilliant in that regard. Já, við erum hér baksviðs og ég hér með aðalleikurunum tveim, þeim Hilmi Snæ og Stefáni Karli. Þeir komu hérna móðir og másandi rétt á hann. Hvernig svona orkan núna? Hún bara ótrúlega góð. Já, bara fín sko. Við erum búin að ná andanum. Já. Líkamlega leika svona verk. Þetta, já, þið komið svona álíka sveittir og landsliðsmenn í fótbolta. Já, það því við erum í verra formi en landsliðsmenn í fótbolta. Það merkjum að vera í mjög góðu formi að svitna mikið. Nei, þetta svitalegt að leikhús. Hvernig við þekkjum einmitt úr kappleikjum þar sem það kemur þjálfari í hliði og þrumari yfir leikmönnum, hvernig nota leikarar hliðið? Leikarar nota það bara svona til að slaka á og ná sér saman aftur og einmitt að anda og pústa og koma sér aftur í stuð. Halda mómentinu bara, halda og stundum ræða saman svona ef eitthvað, hvort að við að hraða á hér eða svona, við lesum salin saman og svona, reynum að þetta gengur mjög vel. Hvernig að leika svona þegar þið vitið að myndavélum í húsinu? Er það eitthvað öðruvísi en venjulega? Þetta var svolítið skrítið þegar við sáum áhorfendur voru að þetta eru upplýstir. Þeir voru svo vel upplýstir að við höfum til hvað sérum við það var allir svo upplýstir. Það var flenni ljós en það var svolítið skrítið. Við höfum aldrei eiginlega séð þá fyrir núna. En allt þetta séu sömu áhorfendurnir alltaf. Við vöndust í fljótt. Síðasti klukkutíminn eftir að leika þessa sýningu, já líklega síðasta sinn. Hvað tilfinningar fylgja því? Það eru blendnar tilfinningar. Ég meina að það er rosalega gaman að leika þessa sýningu. Ég verð nú að viðurkenna það og það verður erfitt að segja bless við hana en ég meina að allt tekur enda, það er bara þannig. Nei, já, eins og ég segi, það er búið að vera yndislegt að vera með hún og Stefán mér að leika þessa sýningu og það verður svona viss söknuður en auðvitað líka alltaf gott að klára liti. Með mér þá. Já. Við ætlum að sleppa ykkur og leyfa ykkur að undirbúa fyrir seinni helmingin. Við ætlum ekki að segja alveg skilið við þá Stefán Karl og Hilmi Snæ því fyrr í haust fóru þau Guðrún Sóley Gestsdóttir og Egill Eðvarðsson og ræddu við þá í aðdraganda sýningarinnar og fylgdust líka með á frumsýningunni sjálfri. Kíkjum aðeins á það. Við erum búin að æfa þetta í raun og veru í svona kannski 2 vikur en við höfum verið á full speed og þetta er komið hjá okkur. Já, þetta er komið, ekki meira. Þetta er komið. Jú, ég meina það hefur auðvitað litað æfingaferlið að maður að stilla sig öðruvísi inn. Ég ekki alveg svona í sama líkamlega forminu og ég var þá. Þannig að það hefur svolítið litast af því en merkilegt nokk, það ótrúlegt hvað þessi manns líkami getur gert ef að hugurinn er í lagi sko. Og ég gat einhvern veginn ekki hugsað mér að leggjast einhvern veginn bara veikur og þegar það kom upp á stunga að fara upp á svið og tækifærið að fara með Hilmi mínum aftur upp á svið það bara ég get ekki sleppt því sko. Ég get ekki hugsað mér betri mann en þig. Elsku Stefán, sama fyrir. Þetta er ekki eina verkið sem þið hafa leikið saman. Þið hafið mikla reynslu af því að leika saman og þekkistu vel. Það hlýtur að hjálpa manni í svona ferli, svona uppsetningu. Jú, já, við þekkjum hvorn annan mjög vel. Svo hef ég leikstýrt honum einu sinni tvisvar eða eitthvað og við höfum unnið mikið saman og það þarf vola lítið svona já, þegar menn hafa unnið svona mikið saman þá þarf kannski minna að tala saman. Það er svona, það er minna að útskýra það hlutirnir kannski koma frekar til okkar.
á einhverju svona tákmáli eða lítið að tala. Já, þú meinar ég að fara þangað og gera, já, einmitt. Og blikk og svona, þetta verður svolítið svona eins og að segja vini sínum brandara, númer 1. Og hann hlær. Já, svona hugskeiti. En það þegar þegar þú talar að leikstýra mér, ég meina, í Nemendaleikhúsinu, þegar ég var í Nemendaleikhúsinu, þá var Krákuhöllin fyrsta leikriti sem Hilmir leikstýrir og það raunverulega síðasta leikriti sem við leikum í Nemendaleikhúsinu þegar ég í leiklistaskólanum og það svolítið merkilegt að í því verki, svona ef hægt að tala að leikari sé að reyna að finna sig og þróa úr því að vera amatör yfir í atvinnuleikara, það var í fyrsta skipti raunverulega sem að ég svona upplifði að ég var orðinn atvinnuleikari. Og það er ekkert síður Hilmi að þakka vegna þess að Hilmir sá sem leikari, þessi ótrúlega leikari sem að Hilmir og leikhúsmaður, að hann sá strax að það var eitthvað meira í mér en kannski einhver breytarödd og gretta sig fíblagangur og setti einhverja kyrrð og dýpt í mig sem að mér þótti alveg ótrúlega vænt og ég hef þar að leiðandi svona kannski svolítið sterkar taugar til Hilmis líka þess vegna og ég held að þar hafi kannski svona okkar samband sem listamenn svolítið fæst. Það sem að náttúrulega málið eins og sviði, talandi að þekkja hvor annan, þá styttir alltaf leiðina fyrir listamenn sem þekkjast mjög vel. Það styttir leiðina á sviðinu í að ná sínum takmarki, í því að tala saman á sviðinu í gegnum karakterina, að þú þarft alltaf að byrja svolítið upp á nýtt með nýju leikurum til þess að finna út svona tungumálið á sviðinu, en það svona styttir okkur leiðina að þekkjast vel. Þú nefnir þessa eiginleika, Stefán Karl, að þú ert ekki bara trúður eða grínari, heldur getur líka farið á dýptina og það kannski reynir svolítið á það í þessari uppsetningu. Þetta eiginlega svona harmleikur í gamanleikja búningi, það ekki? Jú, þetta lífið sjálft. Ég meina, lífið svona og ég meina, við vitum öll að við fæðumst og við vitum að við deyjum en við vitum ekki alveg hvað Act 2 gerir. og það skiptist á skinn og skúrir og allt það er svo sannarlega og þetta verk spannar það algjörlega og þó svo að aðferðin sem slík í verkinu sé svolítið skondin og skemmtileg og óvenjuleg og mjög leikhúsdrifin að þá engin spurning að fólk næri þessu strax á fyrstu mínútonum, það kaupir aðferðina og siglir með okkur inn í dramatíkina og það síðan út frá dramatíkinni sem þú ferð að hlæja. Það er ekki í hina áttina. Og það er rosalega mikilvægt að við sem leikarar, við nálgumst þessa karaktera aldrei sem eitthvað tvíblagang eða þetta er alvöru fólk, þetta er fólk með baksögu, þetta er fólk með framtíð, þetta er alvöru fólk og það eru kannski helst bara aðstæðurnar sem að geta orðið fyndnar, alveg eins og aðstæður í okkar lífi, hversu alvarlega sem við lítum á þær, þá geta þær orðið fyndnar fyrir aðra. Af því að það er þetta leikrið, það eru svona aðstæðurnar sem þeir lenda í, sem eru hlægilega. Nú eru sýningarnar á þessu framundan, hvernig er ykkur innan brjósts gagnvart þeim? Við bara hlökkum til, held ég. Ég hlakka mjög mikið til að vera með hann og Stebba hérna á sviðinu í þessar 10 sýningar. Þetta er eins og að rifja þetta upp, það er eins og að kynnast gamlum vinum, þessir karakterar allir og ég veit að það er fullt af fólki sem að sá þetta í gamla daga sem að koma aftur, maður hefur heyrt það utan af sér og þannig að það verður gaman að hitta það fólk aftur og ég heldur við sem bara fullir tilhlökkunar. Já, þetta er frábær sýning að leika tveir saman auðvitað upp á sviði en með áhorfendum með okkur bara líður svona. Já. Takk fyrir mig, Stefán. Takk fyrir okkur. Það er einhver þetta bæta. Takk. Við erum hvergi nærri hætt að reyna að gera þessari góðu sýningu skil og fyrir einskæra tilviljun eru hér staddir hjá mér Ari Matthíasson, þjóðleikhússtjóri og Magnús Geir Þórðarsson, útvarpsstjóri. Hvernig skemmtu ykkur fyrir hlé? Alveg frábærlega.
Ari, hér sjónvarpið að útvarpa leiksýningu, þetta svona ákveðin sambræðingur. Hvernig finnst þér takast til? Mér finnst nú takast ótrúlega vel til og mér finnst frábært framtak hjá Ríkisútvarpinu að sjónvarpa hér í beinni útsendingu aftur og aftur leiksýningum bæði úr Þjóðleikhúsinu og Borgarleikhúsinu, mikill sómi að, þannig erum við að færa landsmönnum öllum leiklist í hæsta gæðaflokki og við erum auðvitað fyrir alla landsmenn og þess vegna stórkostlegt að þessar tvær stofnanir skuli taka höndum saman að færa okkur þetta og svo meiri sé að segja að þessi beina útsending og þetta samstarf nú að frumkvæði Magnúsar og ég þakka nú sérstaklega fyrir það. Magnús Geir, hvað ætlaði að sé við þetta verk sérstaklega sem höfðar bæði til íslensku þjóðarinnar og gera það verkum að það fari rata inn á sjónvarpsskjá landsmann? Já, þetta auðvitað sýning sem hefur slegið hér rækilega gegn Þjóðleikhúsinu aftur og aftur. Ekki 17 ár síðan það var fyrst á sviði Þjóðleikhússins og þetta Íslendingar tengja við þetta. Það svo sem ekki fyrsta skipti sem að írskar sögur og írsk leikrit snerta Íslendinga í hjartastað. En svo þetta auðvitað gert að þvílíku listfengi hjá af hálfu leikaranna og annarra listrænna stjórnenda og við auðvitað höfum gaman að því að lifa okkur inn í sögur þessa dásalega fólk sem að Mary Jones skrifar og svo unun að fylgjast með tveimur af okkar allra færustu og flottustu leikurum kjamsa á þessu og glæða þessa persónu lífið. Þannig að ég held að það sé svona það og kannski svona dans þarna á milli gamans og alvöru sem í góðum hlutvöllum. Takk ykkur fyrir þessa innsýn. Við ætlum næst að vinda okkur í viðtal við höfundverksins, hana Mary Jones. Tókum hana tali hér í haustbyrjun þegar æfingar hófust. Well, basically it's about two extras on the movie and to relive the story of what happened to them, but really it's about people who want to take destiny into their own hands and feel very, very powerless, but it takes something very extraordinary to happen before they can do that, and I think that's why people relate to the general story. I mean, the story is about two extras on a movie and a big Hollywood movie comes into town and how they deal with it and what happens when they decide that we've had enough of being second-class citizens. Mm-hmm. But what do you think it is that hits a nerve with the audience? I think just what I said. I think people like to see people who, very ordinary people, doing something quite extraordinary by saying, I've had enough of this, I want to control my own life. And I think that people can relate to that all over the world. And that's exactly what the characters do towards the end and saying, we can do this, why can't we? It's people who are powerless suddenly finding a voice I think it's kind of a voice to the voiceless, which happens everywhere in every community and every culture. And plus, if you're talking about how they do it, there's a magic when you have two actors playing every single character. But when we first did it in '96, it wasn't that what we said, okay, let's have these two characters play every single person in this movie. It was the fact that there isn't any money to do a play with any more than two actors. So let's make our poverty work for us. Let's make the fact that we have no money for a set work for us. Let's have a backdrop and a lot of shoes. And create the magic through the actors themselves. So obviously you need brilliant actors to do that, but actors love showing off. They love to look how many characters I can do. Good actors can do that brilliantly, which we have here, and you know, I think that's what the audience see. They see magic created by very little, only by the people themselves on the stage, and with the odd sound here. It's almost like listening to radio. And because you let the audience imagine where they are, you let them imagine they're on a hill overlooking the Blaskets, you let them imagine there's a big Hollywood movie around. Because when we took it to, say, Broadway or West End, we thought, well, we don't have any production values here apart from two actors on a lot of shoes. Will it work? And it did, because the audience were allowed to create the world themselves. That's what I think. I could be wrong. Exactly. It's been produced all over the world in these several years, 3 times in Iceland, in fact. Yes. Do you yourself notice a development or changed
change between years and productions? I notice it if they were doing it in my language, I could say, well, that actor has brought something different, another level to it that wasn't there with another actor. So it depends actually who's doing it. But in a different culture, sometimes you can see, well, I don't know if that particular part of the play is as relevant as it would be, for instance, in Ireland, where we had, at the time, lots and lots of movies coming in. But Ireland was only a backdrop, but it wasn't important. But you could be sitting in a restaurant in Ireland in 2000 and, you know, Sean Connery would walk in for his menu, his lunch, and the Irish people didn't bat an eyelid because all the big movies, Tom Cruise, everybody was coming into Ireland to do it. So we understood that, but it's not the same in another culture, so you've got to create that more. But I think it's more relevant now, probably because the same thing has happened in Iceland now that it wasn't in 2000. There are a lot of movies coming in, and so people understand the whole language of a movie. So I think that it's changed in that way. But in terms of like the emotion then of the play, it depends on who's doing it, really. Exactly. The director, your husband, in fact, Ian, he says that you write about serious matters. Do you agree with that description? Yeah, yes, I do. And I think that's a very Irish trait. Well, it's our family trait. And I remember this very well-known writer, he said, "Oh, Mary, without tragedy in Ireland, we would have no humour." And that's very true. The funniest places to be, I don't know if it's the same in Iceland, but I imagine, because our humour is very much the same, if you go to a wake where somebody is in the house, I'm not sure how you do it here, but culturally we bring the body home and it's in the house in a coffin and everybody calls in to the family. They're the funniest places to be because everybody is trying to help people along. Don't talk about it. Let's find all the funny stories about the guy who's just died. Let's find, do you remember the time he did this? And everybody's crying with laughing. It's like on the verge of crying, but it's not, because you want the people to feel good, and we use it like a tool, like a weapon. Like, okay, this is how we deal with it. This is how we're going to fight this. So, in my family, I grew up in there was a lot of poverty around, and people didn't have any money, and we just told stories and laughed from morning to night because that's how you dealt with it. But never forgetting, you know, the body in the room, never forgetting the tragedy, never forgetting that. But this is how I deal with it. I always say to my cast, because I have directed before, you are in a drama. The audience are watching the comedy. That's what they're watching, because that's what it is. It's like you, or you say to them, remember the play's funny, but you're not. It's the play that's funny. And so they bring these characters, because I always say, if you really over try to be funny, audience won't laugh. They just don't, if you just give it to them too much. So I think there's enough there that that the audience will see the humour in these characters. And as Ian said, why do you find everything funny? And I said, I actually don't, you do. Which is not true. What a beautiful way to end the interview. Thank you so much for your time. Thank you very much. Harður Húsbóttir, við þurftum að fara aðeins fyrir úr viðtalinu við Mary Jones, höfund leikritsins, en við bendum á að allt aukaefni með útsendingunni í kvöld verður hægt að horfa á menningarvef Ríkisútvarpsins, ruvmenning.is. En okkur ekki til setuna boðið, seinni helmingur bíður. Við hleypa nokkrum auglýsingum að, en óskum ykkur góðrar skemmtunar handan þeirra. Komdu með í Þjóðleikhúsið í vetur. Glæsilegt úrval spennandi sýninga fyrir alla. Þjóðleikhúsið, leikhúsið þitt. Allt frá fyrstu tunnu árið 1927 höfðu við séð Íslendingum fyrir eldsneyti og verið órjúfanlegur hluti af jafnt þjónustu við sjávarútveg sem á ferðalögum landsmanna, á sjó, í lofti og á landi. Og þær eru margar minningarnar við veginn, við ólíkustu aðstæður. Mörg verkefni hafa öðrum fremur fyllt okkur stolti. Við höfum lagt fram mikilvægan skerf til uppgræðslu landsins og skógræktar.
Við höfum stutt myndarlega við bakið á öflugu íþróttastarfi og síðast en ekki síst tekið drjúgan þátt í að efla slysavarnir og björgunarstörf. Á þessum 90 árum hafa þarfirnar breyst og þjónustan vaxið og dafnað. Og þótt vegirnir hafi blessunarlega batnað, fararskjótarnir hafa tekið stórstígum breytingum og stöðvarnar okkar allt land hafi uppfærst jafnt og þétt, þó eitt sem breytist ekki. Við ætlum áfram að vera þjóðinni samferða og ferðalöngum sannur vinur við veginn. Ólís, síðan 1927. Nóakúlur eru mættar í nýjum klæðum. Griftur rjómakúlur, lakkrískúlur og glænýjar piparkúlur, allar í nýjum poka. Hvert ætlið þið að fara í smá degur þegar þú vinnur? Viking Lotto, drauminn heim. Nike, Adidas, Vagabond, Echo, Lloyd, Skechers og öll helstu merkin. Lágmark 40% afsláttur. Toppskórinn Smáratorgi, við hliðin á Toys R Us og toppskórinn Vínlandsleið. Landsbankinn kynnir. They do not know what pain is yet. They will learn. What's the plan? We don't run. Blade Runner 2049. You enjoy your work, officer? On days like today, I do. Frumsýnd 7. október. Risatax-free lýkur á miðnætti. Allt á tax-free. Aðeins til miðnættis. Heimkaup.is. Þegar börnin byrja að fara heiman, þá rýmkar aðeins fjárhaginn. Maður finnur alveg fyrir því. Maður er farin að sjá í endan á göngunum að maður sé að fara að hætta að vinna. Við fórum í 360 ráðgjöf. Við erum að tala lán, lífeyrissjóðsmál og við erum að tala sparnað, virkilega skoða heildarpakkann. Kynntu þér 360 gráður ráðgjöf Landsbankans á landsbankin.is/360. Landsbankin. Átján, átján, já, átján, átján. Allir saman, hljóð og ég stefir. Takk! Í næstu senu eiga allir á þagnarróri þegar hann gengur út af óðalsitrinu. Já, sem sagt, þetta er mjög mikilvægt. Þetta er lokasenan í myndinni. Þið vitið að Rory er hún eigandi óðalsins og þið vitið öll að hann lætur ykkur fá jarðirnar ykkar eftir.
gaman! Já, sem sagt, breitt bros á hverju andliti á geislandi gleði og muniði að þetta hinn farsæli endir. Simon! Já, takk hans þingir, munið það. Þetta hinn farsæli endir. Það það sem við viljum fá að sjá í andlitum ykkar. Breitt bros á hverju andliti. Og, kamera! Klappa! Allt rækka. Fint. Action! Nei! Hvað þetta? Við viljum fá að sjá almennilega gleði hérna. Þið munið að Rory, hann búinn að giftast Maeve. Hann orðinn eigandi jarðarinnar. Smá gleði. Þið sjáu það koma út af óðalinu og þið fagnið leið og þið sjáu það. Má ég sjá? Jesús minn almáttugur. Allt í lagi, Asling, við skulum bara leika þetta fyrir þau. Það má ekki fara að leika. Asling, við ætlum að leika þetta fyrir þau eins og á að gera þetta. Allt í lagi, fá smá tónlist hérna. Sem sagt, þið komið, þið sjáu það koma gangandi út á óðalinu og þið fagnið gríðarlega. Bravo, segir þið. Þetta einhvern veginn svona. Og, kamera. Klappa. Allt í lagi, fint. Action! Ekki! Já! Cut! Jesús minn almáttugur! Ég veit þetta svolítið erfitt í dag, Jake. Guðanabæn, maður þetta hressaði svolítið við. Hvað segir þú þín? Hvernig líður þér? Sean, hann talaði alltaf að sleppa burti hérna. Hann sagði oft við mig, við tveir þinn, við eigum eftir að sleppa burti hérna. Svo þegar síðasta mynd var tekin upp hérna, þá vorum við bara smá guttar. Við vorum samt alveg uppnæmdir yfir þessu. Sean, hann sat alla daga og hann fylgdist með tökunum. Heldur það ekki gaman að fá að vera með í þessari mynd? Jú, við myndum græða mikla peninga. Eigum við að spyrja hvort þið megum vera með? Nei, þá erum við að vera í þessum asnalegu búningum. Ég myndi aldrei láta sjá mig í þeim, sko. Já, en kannski myndu þeir uppgöta okkur og fara með okkur til Ameríku og gera með okkur kvikmyndi svona Malcolm McCarthy. Já, Home Alone. Já. Nei, ég veit bara að pabbi myndi aldrei leyfa mér að fara, sko. Til að vera milljónamæringur? Nei, ég verði víst að taka við búðinni. Viltu frekar vera kjötkaupmaður heldur en Milli? Nei, en pabbi segir... Og bretja niður kjöt. Þau gæti verið snjörna. Ég skal hugsta máli. Ég verði samt að spyrja pappa fyrst. Ekki ég. Pabbi segir að við strákarnir verum bara að finna okkur eitthvað annað að gera því að það engin framtíð í því að vera bóndi. Og hvað ætlir þú svo að fá kjöt ef það verða einhver beljur meir? Lát ekki svona. Engar beljur meir. Já. Lát ekki. Hvert ætti það svo sem að fara? Til Ameríku. Og svo fólki og þetta bílan og hjólísin og allt. Við verðum að fá að vera með í þessari mynd. Já, ég veit bara pabbi leyfir mér ekki að vera með. Veistu, pabbi segir, hann segir að þetta fólk sé alltaf að tapa glórunni. Pabbi þinn bara rugludallur. Þau fá 30 pund á dag. Ég ætla sko að spara kaupið mitt og fara svo til Ameríku. Kannski leita hann á mig.
Má átta sig á því að það engin amerísku draumur til. Hvað látt ekki svona? Hvað með veitingamanninn ykkar? Fór hann ekki til Ameríku með 50 pund í vasanum og kom síðan aftur og keypti hótelið? Jú, en fyrir hvernig svo hann eru 50 aðrir sem komum tilbaka og ekki bóti raskatið á sér. Afsakið mig, Ottsomul, afsakið mig, Clem Curtis heiti ég leikstjórinn ykkar. Mér langaði aðeins að fá að segja hérna við ykkur örfá orð. Já, við verðum víst að taka þessa senu aftur, þetta er jú mjög mikilvæg sena, þetta er loka sena myndarinnar og allt það, en ég ætla nú kannski að útskýra þetta aðeins fyrir ykkur að því að við tökum þetta náttúrulega ekki réttri röð og flest ykkar vita nú lítið söguþráðinn. Halló, hlusta væni minn þegar ég er að tala, já. En mér langar sem sagt að biðja ykkur það að þegar Rory kemur gangandi út af óðalsetrinu þá sé hann í þann veginn að uppfylla allar ykkar vonir og þrár, hverjar svo sem þær kunna að vera. Rory hann með lausnina ef svo má segja og það er það sem við viljum fá að sjá í andlitum ykkar. Við viljum bara fá að sjá svona almennilega andskotans alsælu bara. Almennilega andskotans alsælu? Halló, Sean Harkin drap sig í gær út af einmitt almennilega andskotans alsælu. Vertu rólegur, væni minn, hvaða maður er þetta, Sæmon? Hvers lags er þetta til? Já, fyrirgefið, ég veit að þið gerir ykkur grein fyrir því að dálítið erfitt fyrir því hérna. Já, vissulega er okkur það ljóst og auðvitað finnum við til með ykkur og allt það, en já, málið er að elskunda mínar, við líðum nú ekki bara að reyna að sýna mér örlítið meiri svona leikgleði. Leikgleði, ekki þannig. Ég rautar að það verði of seint, Sæmon, en ég hérna Clem, vegna þess að við sjáum þessi séru skýin hérna, ég held að verði komin hérna yfir okkur eftir nokkra mínútur, ég held að verði bara yfir okkur í allan dag. Hvað segir að gefa bara statistunum frí í svona klukkutíma og við förum í innitökur bara? Flott hér. Asling, statista fá frí í klukkutíma og við förum í innitökur. Þið heyrið það, allir fá frí í klukkutíma, en þið með alls ekki fara af staðnum. Í kvöldi segja allir að hafa samband í búningadeild því að morgun verður rosa gleði í garðinum við Óðalsetrið og þið fáið nýja búninga, spenna. Svo alls ekki fara af staðnum. Býttu, drottinn minn dýri, hvað, er ekki jarðarförin á morgun? Jú, þeir verða að vera án okkar, það verða allir í þorpinu við útförina. Auðvitað, þeir ættu nú að gera hlé og tökum, varta smá virðingu hérna. Já, það er að minnsta sem geta gert þessi djöfisins asnar. Afsakið mig alls saman, auðvitað finnum við til með ykkur og allt það. Við höfum meira að segja sent fjölskyldunni samúðarskeyti, vorum við ekki búin að senda skeytið? Já, við erum í þann megin að gera það, en ég veit að þið skiljið að veðrið hefur náttúrulega tafið okkur talsvert og því miður verður ekki hægt að gefa ykkur öllum frí til þess að vera með jarðarförina. Við verðum að fylgja honum. Hann var skildur næstum við öllum hérna. Heyrðu, væni minn, þetta er mjög stór dagur hérna hjá okkur á morgun. Já, við fáum stórt tjald hingað, við fáum alveg helling af blómum allan leið frá Hollandi, fullt af mat fyrir brúðkaupið, við verðum bara að ná þessari senu inn áður en það fer að timma annað kvöld. Nei, þið verðum að gera hlé á tökum og með hann jarðarföru ferðar. Við verðum allir þar. Nú hlustar þú á mig, væni minn. Heyrðu, ég er leikstjórinn hérna, ég skal ekki vera að grípa fram í þér, ég er að tala, grípur ekki fram. Fyrirgefðu, Clem, fyrirgefðu. Hérna, getur ekki bara tekið mynd af jarðarförinni? Ég meina, þú veist, getur ekki bara látið brúðkaupsgesti fara til þess að vera svona í jarðarföru í þorpinu? Þú veist, ég meina, þetta er nú bara, þú veist, saga, skilur, þetta er bara kvikmynd. Hann getur ekki bara haft hann eins og þú vil. Við erum langt á eftir áætlum hérna, ungi maður. Ef við náum ekki að taka þessa senu áður en það fer að skyggja annað kvöld, þá erum við bara í djúpum skít. Já, svona er nú bara lífið. Vitið þið hvað hver tökudagur kostar hérna? Að missa kosti $250,000, ef ekki meira bara. Hvers vegna erum við þá bara með 40 pund á dag? Róttinn minn. Vel mælt, Mikki, vel mælt. Ég skil ekki hvernig. Ég skal bara sjá þetta, Clem. Allt í lagi, sjá þú þá þetta, Sæmon, bara alls ekki koma til mín með neitun frá þessu liði vegna þess að þá slíta framleiðendurnir undan mér stellið. Skilur þú það? Já, ég skil. Allt í lagi, strákar, þið vitið að hjörtu okkar slá með ykkar í þessu máli. Við finnum innilega til með þetta. En ef við hættum að mynda hérna í 2 tíma á morgun, þá getum við lent í bálum með vandræðum. Þið hljótið að skilja það líka. Allt í lagi.
Hvað segir að við borgum ykkur bara 20 pund aukalega fyrir daginn? Hvað sagði hann? Ég sagðist myndi borga ykkur 20... Ekki nóg. Allt í lagi, drengir. Ef að þið viljið endilega vera með einhvern uppsteyt hérna, þá ætlum ég bara að minna ykkur á það að við getum hæglega rekið ykkur öll með töl. Helvítis fíblæstu maður, þið getið ekkert rekið okkur. Hann segir hann. Nei, við erum með í öllu, hann engan áhyggjur. Já, hann var að segja, hann segir hvað það er því nú helvíti auðalegt. Ef við hérna tveir litum út sem einhver alltaf aðrir í loka senunni. Já. Þeir geta sko ekkert rekið okkur. Við erum á bandi. Já. Á bandi, á filmu. Já. Á bandi og filmu, það er sann, ert þú hálfviti á það? Já. Það getur vel verið að framleiðendurnir slíti undan honum heimilistækin. En það erum við sem höfum ræði að taka á helvitinu. Alveg hálfrétt hjá þér, Mikki. Jay! Já? Hvert er þetta að fara? Við megum ekki fara neitt, maður. Jú, við fáum klukkutíma, ég ætla að skreppa þér. Jay! Já. Bróðir Gerard. Já. Sæll. Jake Quinn heiti ég. Manstu ekki eftir mér? Jake Quinn, jú, ég man vel eftir þér, tossin þinn. Hvernig var hjá þér í hérna? Hvernig var hjá þér þarna? Já, í Ameríku. Í Ameríku, já. Það var bara mjög fínt. Já. En ég kom hérna eiginlega til að ræða aðeins við þig hann Sean Harkin. Æ, Guð minn almáttugur. Þetta var svo hræðilegur harmleikur bara. Já, hvað var það? Þetta var svo hræðilegt fyrir alla fjölskylduna bara. Já, það er rétt. Æ. Hann var svo indæll drengur, hann Sjón litli. Ég man svo vel eftir fyrsta vetrunum hans hérna í skólanum. Kúnas. Jæja, Sjón Harkin, komdu nú hingað upp á töflu. Jæja, nú ætlum við öll að hafa algjör og þögn. Hvað ert þú með tyggigúmmi inn í tíma? Þú veist, þú mátt þetta ekki. Ég er margbúinn að banna þér þetta, komdu með það. Komdu með tyggigúmmin. Hversu oft á ég að skamma þig fyrir þig? Já, þér finnst þetta fyndið, já. Jæja, nú skulum við hafa algjör og þögn. Vegna þess að nú ætlar Sjón Harkin að lesa fyrir okkur ritgerðina sína kýr. Gerðu þú svo vel, Sjón? Já. Kýr. Já. Kýr eru nytsamar skepnur. Já. Þar eru nytsamari en menn. Þær eru nytsamar vegna þess að það er hægt að fá kjöt af þeim og svo er hægt að fá mjólk af þeim og smjör. Já. Það er meira að segja hægt að búa til skólatöskur úr þeim. Algjöran þögn, sagði ég! Ef þið látið svona, þá verður ég bara að fara með ykkur upp til skólastjóra, segið þið það. Algjöran þögn. Hóla, Sjón, haltu áfram. Kýr eru málið. Já. Vegna þess að margt fólk lifir á kúm. Já. Og þær eru alltaf góðar ef við gefum þeim að borða og mjólkum þær. Þær eru meira að segja nytsamar þegar það þurfa að fara að kúka. Hvers slags er þetta? Hvað á ég að segja þetta? Alltaf þessi hamagangur og læti. Alltaf er þetta þú sem byrjar. Alltaf, það er alveg sama. Þú byrjar alltaf. Nú ferðu bara upp til skólastjóran eins og skot. Komdu í hérna, svona já. Núna ferðu bara út til skólastjóran. Þú sem ert að espan upp í þessu vitt. Hvað ertu að grenja? Jæja, komdu þá inn og sestu. Þú verður að róa að hafa þér eins og manneskja. Skilurðu það? Það er bannað að vera með húfu inn í tíma.
Algjöra þögn. Jæja, Sean, þá skulum við halda áfram. Já. Kýr meira að segja nytsamlegar þegar þær fara á klósettið. Vegna þess að við notum mykjuna sem áburð á túnin. Já, já. Ef að ég væri kýr þá fyndist mér ég vera mjög nytsamur. Já. En ég myndi frekar vilja vera mjólkurkýr. Jú. Þá þyrfti ég ekki að slátra mér. Já. En þegar ég orðinn stór ætla ég eiga bestu kýr í kerry. En Sean, ég meina, heldur að Sean hafi verið þunglyndur eða eitthvað svoleiðis? Nei, alls ekki. Það var ekkert sem hafði nein áhrif á hann þannig lagað. Hann svona lifði í sínum eigin heimi og svo má segja heimi sem var nú bara til í höfðin og honum sárum. Já, nei takk, nei takk. Viltu ekki? Nei takk. Já, þá. Þú veist hvernig ímyndunaraflið getur leikinn enn í þessu landi. Já. En hvað talaði Sean? Ég meina, hvað langaði hann til dæmis til að verða þegar hann yrði stór? Talaði hann það? Já, hann var svo sem ekkert öðruvísi en þeir hinnir í því tilliti. Þeir vildu nú allir verða kvikmyndastjörnur og fótboltahetjur og ég veit ekki hvað og hvað. Ef einhver hefði sagt vil ég verða kennari eða tannlæknir, þá held ég hefði nú bara dottið niður dauður, svei mér þá. Jæja, þá koma tossarnir inn. Takk fyrir, bróðir Gerard. Takk fyrir. Fljóttu, Jane! Já, ég Aslingar nú leitaðir út allt maður. Ég þurfti að ljúga fyrir þig, ég sagði þú var á kamrinu. Hvar stóð ég eiginlega? Stóðst hérna aðeins. Já, mitt. Asling! Heyrðu, komdu hérna, eska mín. Heyrðu, það er smá breyting á plani. Birta núna, hún fín fyrir útburðarsenna. Ég held við verðum að fara í hana bara strax. Hjókett, Hvað? við verðum að fara að drífa í þessu. Heimamenn eru orðnir pínu óralegir. Nó, flott stelpa allt í. Asling, ok, við sjá. Halló. Já, blessaður Klem, hvað segirðu? Já, við viljum gera það núna. Nei, ekkert mál, ég redda því. Allt í lagi. Karl Giovanni hana langar til að segja við ykkur öll nokkur orð. Ég ætla að biðja ykkur öll að halda stöðunum ykkar alveg þá getur hún búin að tala. Takk fyrir það. Já, einmitt. Hvað, eigum við að krjúpa á kné líka eða hvað? Fjöldvissur. Halló. Mér langaði bara til að segja ykkur að mér þykir svo leiðinlegt að þetta skyldi hafa komið fyrir. Ég veit að þetta svo lítið samfélag og svona lagað hefur svo djúpstæð áhrif á alla. Þetta bara svo hræðilegur harmleikur og ég vil samt fá þakka ykkur fyrir að þið skuluð þetta koma hingað og halda áfram að vinna þrátt fyrir þennan dapurlega atburð. Og ég bara þakka ykkur fyrir og Bravo! Þetta var bara fallega sagt hjá henni. Ég meina, hún hefði alls ekki þurft að segja þetta, var það? Charlie, veist þú hvað fyrir mest í töðunar á mér? Hvað? Þetta fólk, það heldur að þetta komið sér bara ekkert við. Það kemur því heldur ekkert við. Já, einmitt. hræðilegur harmleikur við. Ég skal segja þér hver harmleikurinn í þessu er. Það er að fylla höfuðið á Sjón af draumórum. Bara látt ekki svona, maður. Hann hefur ekkert verið öðruvísi en ég, þessi strákur. Eða þú, eða við allir hérna. Ég meina, átt þú ekki drauma líka? Jú. Hvað dreymir þig ekki að vera aðalkallinn í aðalhlutverki í einhverju stórmynd? Við erum ekkert öðruvísi en hann. Nei. Nefna hvað að við erum enn á lífi. Allt í lagi, allir saman, þögn og í stöður. Takk! Næsta sena útburðarsenan þegar Rory og fjölskyldur eru borin undir koti sínu. Gaman. Sem sagt, fyrst koma menn fólk í það ríðandi. Goppity. Þeir fara af baki, og inn í húsið, swing. Og fyrst kemur fólkið út, allir búin að missa húsið sitt. Og síðan húsgögnin,
Já, lásins fá að segja eitthvað allavega. Halló? Nei, þetta er nefnilega þögul sena. Þið eru sigraðir brotnir menn og fylgjast með í algerri þögn. Já, einmitt. Eins og við myndum fylgjast með heilli fjölskyldu borin út í koti sínu og svo segja nokkuð skapaðan hlut. Hvað er aðeins fólki, alveg tala? Ég myndi brjálast ef ég myndi horfa upp á svona. Allt í lagi, slappa af. Ég myndi segja eitthvað, þú veist, fíbl, eitthvað, skiljum við, já. Frábært, sigraði brotnir menn. Þurfum ekki að leika það. Hvað látt ekki svona, maður? Við erum ekkert sigraðir brotnir menn, maður. Ég og þú. Ekki að ræða. Sérðu hérna, sérðu, kannski lesa ykkur þetta hérna. Sérðu, segju síðan með einhverjum öðrum frá því, maður. Svo vindur það upp á sig eins og snjóbolti. Þannig gengur það fyrir sig í Hollywood, maður. Nema bara að þú veist að ef þetta kemst í hendurnar á þeim í Hollywood einhvern tíma, þá endar það í ruslinu og sést aldrei meir. Veistu, ég nenni ekki að hlusta á svona neikvæðnis kjaftaði, ég bara nenni. Hætt þú þá þessum draumór? Þetta er engin draumór. Já. En hvað ef ég segja þetta sé bara helvitis kjaftaði og bull og allt sem að þú kemur til að gera sé bara kjaftaði, hvað þá? Þá bara trúi ég þeim ekki og ekki þér heldur. Þú gerir það víst og þú veist það. Allt í lagi, sigraðir brotnir menn, það eru þið. Við skulum drífa þetta af, kamera, klappa. Allt í lagi, Clem, fínt. Action! Halda stöðunum ef við tjekkum á linsunni. Ef að linsan er hrein þá erum við búin í dag, annars verðum við að gera þetta eins. Hvað segirðu? Flott, já, linsan er hrein. Við erum búin í dag, gott fólk. Ég ætla að biðja allir að tjekka á töflunni sem að hangir þetta fram að hvernig þið byrja í fyrramálið. Góða nótt, takk fyrir daginn. Takk fyrir daginn. Svo skulum við allt biðja til Guðs að það verði sólskin á morgun, annars erum við allir í djúpum skít hérna. Þetta er frábær hugmynd, allir saman stó. Góði Guð, viltu gera... Aspi, tegi! Charlie, ég ætla að taka þið með á líkvökunna í kvöld. Nei, blessaða verðt ekkert af því ég þekkt hann ekki neitt hvað sem er. Það skiptir einhver máli, ég meina þú ert með mér. Já. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu hvað ég var hvass við þarna á hann. Fyrirgefðu. Nei, þetta er allt í lagi, ég skilði það svo sem... Nei, fyrirgefðu í alvöru, ég á ekkert að vera að brjóta þig eitthvað niður. Ég meina þú tók allavega að reyna að gera eitthvað með lífið þitt. Já, er það? Já, þetta ekki með þetta handrið þarna. Ég sjáðu bara Mikki gamla. Hann hefur horft upp á líf sitt hrynja niður, allt í kringum sig. Það eina sem hann hefur í hendi sig núna er að vinna skítverk í amerískri bíómynd. Reiðir sig á 40 pundið þeirra daglega og lífið svo bara í voninu næstu kvikmynd. Hann er þræl magnaður kallinn. Hann lætur aldrei neitt draga sig niður. Sæll, herra Harkin, ég samhryggist innilega. Og þetta er hann Charlie Conlon hérna, hann er í myndinni líka. Charlie, sæll. Þetta er voðalegur atburður, herra Harkin. Ó já, hann er það. Jæja, drengir, viljið ekki skrepp inn fyrir ég hitti ykkur eftir mjaltir, hvað svo sem að gerist, þá verður maður víst alltaf að sinna skepnunum. Nei, herru, við getum nú alveg mjólka fyrir því kýrnar, það er ekkert mál. Ó, nei. Þetta er allt í lagi.
Það eina sem að Sean þekkti þegar hann var lítill, það var jörðin. Alveg eins og þú, Jake. En það leitar líka alltaf mikið upp til þín. Ég vissi bara ekki hvað ég átti að segja við hann þegar jörðin brást honum. Jæja, drengir. Farið inn fyrir, það eitthvað í svanginn og smá tónlist. Þetta víst það eina sem að ég get gefið honum úr þessu fokkalega líkbóku. Við hittumst eftir mjalti, drengir. Já, blessaður. Sæl. Ég samreikist. Sæl. Ég samreikist innilega. Charlie Conlon heiti ég, vinur Jakes. Sæl, samreikist. Halló, Maliki. Hi, Mary. Hi, Finn. Þetta er bara eins og í tökunum, maður. Sama fólkið, skilur. Já. Fín tónlist. Já. Spilar eiginlega fjölskyldanlega hljóðfæri. Ætla að heilsa aðeins upp á þau. Já. Jæja. Hann far fallega kveðjustund litla skinnið. Ó, já. Þau eru með betri hljóðfæraleikurum á öllu Írlandi, þetta fólk. Hvað með sjálfaði, Mikki? Spilað þú ekki á hljóðfæri líka? Nei, ég ætla nú að fá mér örlítið meiri brjóstbirtu. Aðtók hvort það heyrist ekki eitthvað í harmoníkugarminu mínu. Gerðu það, gamli minn, gerðu það. Það hefði haft gaman að því. Já, ætli það ekki. Já. Góða nótt. Finn, ég samhryggist innilega. Hvað segir þú, Finn? Hvernig líður þér? Það eina sem að Sean dreymdi alltaf það var að vera einhvers staðar allt annars staðar. Hann þoldi ekki þetta þorp. Sko, sumir okkur sagði til þeir, en vissu bara að lífið var ekkert æðislegt og sættu sig bara við það. En hann gat það aldrei. Hann hætti að fara út, hann lokaði sig inn í herberginu sínu allan daginn með sýndarveruleikann sinn og bíómyndirnar sína. Það var það sem ég held honum gangandi. Dóp og bíómyndir. Já, en ég meina, að hvað leitur að þessi dagur öðruvísi en aðri dagar? Ég veit það ekki, hann náttúrulega reyndi að komast að þetta í kvikmyndinni kvöldið áður. Hann var í vímu og... Já! Svo kvöldið hann á kránni. Þegar hann var á leiðinni til þín, þá rak hann augun í dömuna þína og hann gekk til hennar. Ó nei, það var önnur mynd vegna þess að... Ert þú ekki Caroline Giovanni? Viltu láta mig í friði, væna minn? Ég heiti Sean Harkin, ég á heima hérna í þorpinu. Viltu láta mig í friði, ég er að tala með mitt fólk hérna. Ég ætla ekkert að snerta, ég ætla bara að fá að tala við. Já, það verður að sýna mér árunni hérna, viltu losa mig við mannin? Komdu þér út á móinu, væni minn. Annars slíti ég við lappirnar, okki-dokki. Hún var bara fleygt út á götunum. Hún var fleygt út af kranni í sínu eigin þorpi á þessu liði. Svo sat hann bara á gangstéttinni fyrir utan og ég fór með hann. Og hann sá mig fara með henni? Og auðvitað sá hann það. Hvað sagði hann? Ekkert. Jú, hvað sagði hann? Æ, Jake, ég var að segja hann, sagði ekki neitt. Láttu ekki nú fyrir hann, þið bara sagt eitt. Aumingi, sagði hann. Helvítis aumingi, hvað er hún að gera með auminga eins og Jake Quinn? Það var það sem hún sagði. Ég verði að koma að spurtu hérna. Ég trúi þessu ekki!
Getur maður ekki tekið einhverja pillu anskota eins og allir aðrir? Þetta einmitt það sem ég þurfti nú, akkúrat það sem ég þurfti. Asli! Heyrðu, hvað ertu? Ég verð að tala við þig eins og skot. Ég hérna! Komdu hérna! Ég bara standa hérna! Já, þegir Asli! Það smá breyting á plani, eina ferðin. Við verðum að fara í útitöku núna. Kortið með frjóanvæmi hann, heimtar að við fjarlægum öll helvítis blómin út tjöldunum. 2 heila bílfarma af blómum. Og hvað hægt að skila blómanum aftur? Nei, Asling, það ekki hægt að skila þeim aftur. Þau verða steindauð þau koma tilbaka til Holland. Hvað greið? Tók okkur 4 heila helvítis klukkutíma að koma þessu fyrir í tjaldinu. Núna segir hann okkur aðeins með frjóanvæmi. Anskotin hafið það til. Strákar, þegið aðeins. Strákar, viljið slökkva á tónlistinni? Simon, ég skal bara fara... Strákar! Slökkvið á helvítis tónlistinni! Já, ekki eitt. Strákar, slökkviði! Ok. Takk! Asling, gerðu klárt fyrir götudansinn. Passa blóðfestingin. Gerðu klárt fyrir götudansinn. Herru ekki, Simon? Það var ekki einhverjum vandræðum með þessu blóðum, það má alveg nota þau, sko. Það var jarða Sjón Harkin í dag. Ég segir eitt, vann minn, ég ræð bara engu þetta mál. Ég get sagt þér annað líka. Þegar þau ná sambandi við Ameríku og fá okkur framleiðanda til þess að spurja annan framleiðanda því hvort hann geti talað við yfirframleiðandan, þá verður þessi dreng vesalingur búinn að liggja í gröfsinni í heila viku. Og við verðum einhvern haug hérna af vissnum blómum til þess að henda. Drotti minn týri, ég að fara yfir á þessu helvíti. Simon, verður rólegur. Jake. Mér finnst þetta mjög vel til fundi hjá þér. Auðvitað verða blómin send í kirkjuna. Simon, ég skal sjá kostnaðinn af því sjálf. Já, takk fyrir það. Jake, ég veit að þetta lítur að vera svo erfitt fyrir ykkur. Já, það það. Mjög erfitt. Sérstaklega verið hugsað til þess hvernig ég kom fram við hann. Jake. Hvernig þú og allir aðrir komu fram við hann eins og hann væri skítaklessa á gangstéttinni. Vel, látt ekki svona, ég þekkti hann ekki einu sinni. Nei. Samt lestu nú fleginum út af krá í sínu eigin þorpi fyrir framan hans eigið fólk. Hugsaðu þér niðurlæginguna. Ég veit ekki einu sinni hvað þú ert að tala. Nei. Það einmitt máli. Þið komið hérna og notið okkur og notið staðinn og hugsið ekkert það hvernig þið skiljið við allt saman þegar þið farið. Heiður, hlustað þú nú á mig. Ég hef unnið fyrir allu sem ég hef fengið í lífinu og ég hef aldrei notað neitt. Kannski þessi starfsgrein, Caroline, sem þú leggur þið svona ofbáðslega mikið fram í, eitt af því sem fekk drenginn til að gera það sem hann gerði. Láti ekki eins og fíbl. Láti ég ekki eins og fíbl? Ég sagði það, já. Nú á ég að fara að dansa hérna út á götu í hennum farsæla og gleðiríka endi. Já, mér finnst ég verið svo helvítis fíbl. Jake, guðsbænum ekki látast. Jake! Viltu... Allt í lagi, klár, tvingt, action!
tjekkum á linsunni! Hvað er það, djóka? Linsan hrein! Já! Guð er góð! Hei! Ég get ekki meina. Ég ekki vissa núna. 40 bönsir nóg fyrir daginn. Ég verð að fá vatni. Ég verð að fá heim. Flottir! Ef að Írar kunna eitthvað, þá er það að dansa! Já, einmitt, heyri honum eitthvað. Já, mætti halda að vera ekki írskur sjálfur, helvíti á hann. Já, hann vildi bara óska þess að hann væri það ekki. Einmitt! Vegna þess að alltaf þegar þið klúðruð einhverju, þá fæ ég orð í eyra hjá þessu liði. Skilur það? Fylgist með þér, væri minn. Asli, gefðu aukaleikurinn frí til þess að vera við jarðarförina. Já, þau fá 1,5 tíma, það er andskotans nú. Heyrðu, eitt viðbút, segðu þeim að þeir sem koma tilbaka líktandi af áfengi fá ekki vera með í tjókunum. Gerðu bara eins og segir. Takk fyrir það. Mikki, hvað er eitthvað? Jesús minn! Halló! Við verðum að fá sjúkrabílingar! Það er eitthvað að gamla manninum! Mikki, hvað er það? Jarðarför án þess að fá sér í glas! Mikki! Hvílík helvítis spurn! Hefði ekki heyrt á minni lífsfættri ævi. Nei. Og hef ég verið við fleiri jarðarfarir en útfararstjórinn sjálfur. Hvað segir þú? Þurr jarðarför í Kerry. Nei, hvað er að verðum þar en heim? Ég ætla svoleiðis að hrynja í það. Fyrirgefðu mig aðeins. Helvítis! Helvítis blóminn, maður. Það gerir víst ekki til þó að ég sé með frá ofnæmi. Sérðu þetta? Hvað? Sjöfuttis, hún er að láta fara með sig á fremsta. Ekki benda á. Ekki benda, hún leit fleygjanum út af krá í sínu eigin þorpi svo endur að fara með sig á fremsta. Þessi tussa! Hann var ekki að tala við þig, hann var að tala við hana, sko. Hvað er að þér, maður? Hvað verður ekki að ásaka hana? Hún gæti ekki vita að drengurinn myndi drepa sig, mann. Hún er bara svona að gefa sér fucking fækning. Til að ég veit að það er ekkert hún. Það er enginn í þessari mynd, það er ég. Heyrðu, ég ætla að færa mig hérna aftar í kirkjuna. Hæ? Já, ég er með frú ofnæmi, skilur ég. Erum við að tala fyrir? Já, ég er... Afsakið, má ég aðeins? Fyrirgefðu, má ég aðeins? Afsakið fyrir... Já, nei. Já, við býðum hér fyrir utan kirkjuna og það sem Caroline Giovanni ætti að fara að koma út þar sem er og hér kemur hún. Fyrirgefðu, Caroline, hefur þessi harmleikur haft ykkur áhrif á tökur myndarinnar í Dalarna Ró? Ó já, vissulega hefur þetta haft mjög djúpstæð áhrif á alla. En fyrirgefðu, ég hef ekki mikinn tíma, ég varð að komast í bílinn minn. En fyrirgefðu, Caroline, þekktir þú Sjón Harkin eitthvað? Nei, ég þekkti hann ekki. Afsakið. Fyrirgefðu, við höfum heyrt að Sjón Harkin var reynt að komast að sem statist í þessari myndi. Er það satt? Ég veit ekkert það. Þú verður að spyrja einhverja aðra en mig. Allt í lagi, fyrirgefðu, ein spurning að lokum. Já. How do you like Ireland? Já, þetta mjög svo fallegt land og einstaklega dramatískt. Takk fyrir. Takk að þér og góða ferð.
Já, ég viss að Írar hlakkar mikið til að sjá nýjustu kvikmynd Karl Giovanni í Dalan og Ró frumsýnda. En þetta Kevin Doherty, fréttaritari ríkissjónvarpsins í Kjærðisíslu. Flott, þetta fyrst styrkur á músíkinni, takk fyrir. Ég ætla að biðja alla standlistum að koma hérna með mér inn í Hvítutöldin, við erum að fara í innitökur þar. Það búið að koma áttur fyrir. Ég ætla að biðja ykkur öllum að undirbúa ykkur undir langan og strangan tökudag. Takk fyrir það. Já, ekkert mál, Simon. Ég var í skátunum, ávallt viðbúinn. Jæja, Charlie. Hvað eiginlega að þér? Ha? Í hvert einasta sinn sem ég segi eitthvað sem getur þurft að hugsa dálítið þá flýr þú bara í burtu. Hvað meinar þau? Hvað meina ég? Í kirkjunni, maður. Þú færði þig frá mér í kirkjunni. Ég með frjó ofnæmi, maður. Það bara ennið djöfulsins afsökunin fyrir því að takast ekki á við lífið eins og það er. Þú ert endalaust skiptandum umræðuefni, segðu þetta ykkur á íla brandara. Hvað bak við þessa óþolandi lífsgleði þína alltaf? Þú getur ekki alltaf leikið trú. Pétur, fyrirgefðu, hver segir ég get ekki alltaf leikið trú? Hvað, ég frekar að vera eitthvað niðurdregin og kvelja sjálfa mig alla dag? Hvað að því? Er það svo vilt eða? Nei, alls ekki, ég vil bara fá að vita hvað að hugsa. Já, þér kemur bara ekki raskat við hvað ég að hugsa. Ekki raskat. Þú hefur ekki áorkað neinu. Þú hefur ekki áorkað neinu, þú hefur ekki gert raskat í þessu lífi. Og af hverju ég að hafa áhyggjur af því en ekki þú? Þetta gengur ekki, ég verð að fá að vita það. Hef ég ekki víst hef ég áorkað eitthvað? Já, víst hef ég ekki. Já, ég meina, ég hef skrifað handrit. Þú veist, það meira margum aðurinn hefur gert. Ég hef afrekað eitthvað í þessu lífi. Já, ég hef skrifað handrit. Lestu þetta helvítis handrit! Það er ekki mest að djöfulsins kjaftæði sem ég hef nokkuð tímann lesið. Hvað tilkvæðs ert það þessu? Skepna getur verið. Nei, þetta er bara samansapn af öllum ömurlegu kvikmyndunum sem þú horft á ævina. Litlausar og líflausar persónur, þú veist. Hvað, á ég frekar að vera eins og þú eða hvað? Já, okkur ekki. Á ég að vera það? Já, okkur ekki. Sem að hatar allt og alla í kringu. Ég reynir síðan að finna einhverju ástæðu til þess að kenna öðru fólki um það. Ástæðu? Það er ekki að finna neina ástæðu. Nú er það ekki. Nei, ég horfi bara í kringum mig og þú mætti stundum gera það líka. Já, ég segir ekki, veit nákvæmlega hvað það er. Já, það er strákurinn, enn eina ferðina. Það er Sjón. Vegna þess að þú notar strákveslingin til þess að reyna að réttlæta þína eigin vesölu tilveru. Vegna þess að þú vilt nefnilega geta sagt, það er mér að kenna að strákurinn dó. Það er það sem þú vilt gera. En þá segir þér eitt væni minn, þú ert bara ekki svo anskotið merkilegur. Nei, ég hef ekki að gefa honum von. Nei, þú kannst aldrei gefa honum nei. Jú, víst. Nei, það var allt of seint. Það var ekkert of seint. Það var víst of seint, ég veit það vel. Ég hef verið í hans sporum. Já, ég hef verið í hans sporum. Ég vaknaði upp eitt morguninn og ég sá ekki neitt nema stórt, svart tóm. Það eina sem ég langaði til þess að gera var að sökkva eins djúpt og niður tóm og ég gæti. Bara svo þið ekki að vakna upp einn eitt morguninn. Veistu hvað var það fyrsta sem ég sagði sjálfum mig daginn eftir þegar ég vaknaði á spítalanum? Ég sagði, þú ætla meiri djöfusins aumingin, Charlie. Þú gast ekki einu sinni gert þetta rétt. Fyrirgefðu. Nei, þetta er allt í lagi. Þetta er allt í lagi, þetta er bara svona dagur í dag, það er verið að jarða strákgreið og það er allir eitthvað ofur viðkvæmir svona. Þetta er allt í lagi, ekki áhyggjur af þessu. Fyrirgefðu líka sem ég sagði handritið þitt. Nei, það er allt í lagi. Ég skal bara lesa það aftur. Hvað heldur að lægist eitthvað við það? Nei.
Ætli ég hafi ekki vitað innst inni allan tíman að þetta væri ekki neitt nema bara tómt bull og kjaftæði. Allt í lagi, allir að drífa sig inn í tjaldinu eins og skot. Og alls ekki snerta á matnum fyrir hann tökur. Asling, reynda að losa okkur þessar gamlu fyllibittur sem er þarna. Hann er velt öllum kokk, glemir að vera geðveikur á þessu helvíti. Ói, hann er blind fullur. Ég veit að það er það sem ég var að segja, viltu hjálpa mér að losna við hann? Stefán, sko, ég var að láta laga með negluna. Asling, áður fötin mín fór úr tísku. Farðu strax. Halló, við verðum að fá öryggiseftirlitið ykkar. Ekki hægt. Ekki að glemti ég að sjá þetta saman. Þið getið ekki dreikt. Gamli minn, þú verður að drífa þig burti. Ég er búin að margvara þig við. Farðu og ekki koma hingað. Þið getið ekki reikið mig. Ég er með í öllu. Já, einmitt, það er svona 350 þínir líkar með í öllu. Það skiptir engum máli hvort þú ert hérna ekki. Ég er eini lifandi statustinn og þoklamanninum. Þið getið ekki reikið mig. Farðu heim, gamli minn, áður ég hringi á lögguna. Hlusta þú núna á mig. Ég blásna vind hana við henni. Jörðin sem að þú liggur á var eign afa míns. Og þú rekur ekki mann af minni ætt af sinni eigin jörð. Nei. Asling, náðu öryggiseftirlitið, gamli maðurinn er að klikkast hérna. Nei, það gerist ekki þörf. Þið þetta fleia Sjón Halkinn út á götu í sínu eigin þorpi fyrir framan hans eigin fólk. Þið skulum ekki fá að gera það við mig líka. Ég fer á fúsum og frjálsum vilja. Ég segi upp. Asling! Svona að ég leiðu gamla mannum að fara bara. Ég nenni ekki meiri svona rifrildum. Ég ætla að fara bara inn í tjald og gera sem ég hef sagt einu sinni. Charlie, býta. Í alvöru, Jake, ég var að segja þér að vera ekki skipta þér. Býttu aðeins maður, slaka aðeins á. Hlustu, sko, manstu hvað þú sagðir við leikstjórann, manstu, þegar hann ætlaði ekki að gera hlé á tökum, manstu, út af jarðarförunni, manstu hvað sagði við? Nei. Láttu ekki svona, þú sagðir hann að þetta væri bara kvikmynd, þú veist, það væri bara saga. Sko, þetta er hárrétt hjá þér. Hvað, ef þetta hérna, væri allt saman saga kvikmynd sem við erum verið að gera. Ungan dreng sem dreipur sig, þessi stjörnurnar verða statistar og statistarnir verða stjörnur, þá er þetta sagan hans Sjóns og Mikkís og allra hinna í þorpinu. Já, og? Já, eigum við ekki rétt á að segja söguna sem við viljum segja hana? Jú, við getum svo sem reynd að segja kúnum hana. Kúnum? Já, kúnum, já. Kúnum. Þetta byrjar alltaf með kúnum og endar alltaf með kúnum. Þegar Sjón óð út í vatnin til að deyja, voru kýrnar það síðasta sem hann sá. Kýrnar, þú veist, sem hefði átt að vera framtíðast. Það stóður bara gláftu á hann. Þetta meina við tveir, ég og þú, eigum að fara að gera svona kvikmynd? Já, við höfum hortið upp á þetta allt saman gera þetta, ekki satt. Þú hefur verið í sömu sporum og Sjónar. Þú þekkir hugsanir hans og tilfinningar og allt miklu betur en okkur annar. Ég meina, þú ætti bara skrifa handritið. Býttu fyrirgefðu. Mér minnir að þú hefði sagt mér að handritið mitt væri bara tómt bull og kjaftari, en það rétt á það? Já, sagan. Já, takk fyrir það. Sagan var bull og kjaftari, en þú veist, ekki handritið. Þú settist niður og þú skrifaðir heilt handrit. Það er nú meira en margur getur gert, skilur. Þú veist, hvað er að þér? Hvernig slærið ekki til? Við höfum engu að tapa. Hvað er að þér engu? Þú veist, við hvorki peningum, né mannorði, né eignum. Já, nú tjald, sko. Gæti tapað því. Hvíta tjaldið. EHF. Við erum með fullt af, þú veist, við erum með söguna beint fyrir framan andlitið á okkur. Einhvers staðar hefur þetta fólk byrjað sem að vinnur í myndinni. Ég meina, við tölum bara við okkar mann í fyrramálið. Okkar mann? Hver er okkar maður í þessu samhengi, maður? Clem Curtis, leikstjóri, við tölum við hann situr alltaf út af fyrir sig í morgun. Hvað er fjandanum mig við tveir að segja við sjálfan Clem Curtis? Fyrir auðvitað að hlusta á menn eins og okkur, það gera enginn. Hvað hefur við að segja við hann að fræga Hollywood-leikstjóra? Það veit ég ekki, maður. Nei, einmitt. Við ákveðum það bara í kvöld. Á fundi. Á fundi? Já, hjá framleiðsludeild Hvíta tjaldsins. Hvíta tjaldið EHF. Svo látum við skráða á verðbréfaþingi.
Þetta bara alls ekki nógu sexy, strákar mínir. Nú, sexy? Þetta bara ekki nógu sexy, sko. Sko, hvernig væri að drengurinn væri á flótta undan fíkniefnasölum? Þá væri kannski eitthvað svona fúkt í þessu handrit. Nei, hann var það alls ekki. Nei, sko, strákar mínir, kvikmyndir eru ekki lífið sjálf. Nei. Það verður bara að vera einhver ást í þessu, sko. Ást? Ást, já. Já, það er allt fullt af ást í þessu. Nú, jæja. Já. Hann unni í jörðinni. Já. Kúnum. Sko, strákar mínir, sko, ég með eina ágætis hugmynd, sko. Hvernig væri að þessi Finn væri stelpa? Kærastan sem reynir að halda Sjón frá dópinu. Nei, alls ekki. Ég meina, Finn var vinur hans. Finn var svo eini sem að Sjón átti að. Já. Hann hefði aldrei getað verið vinur stelpu. Nei, þetta er alveg hárrétt sem að Charlie er að segja. Þetta er bara ekki Hollywood. Hollywood? Þetta er bara ekki Hollywood, nei. Það er enginn í kvikmyndahús, strákar mínir, til þess að láta draga sig niður í eitthvað helvítis þunglindi. Við höfum leikhúsið til þess. Hvern? Já. Hvernig ætlar þú að hafa farsælan endi á kvikmynd ungan dreng sem drepur sig? Hann gerir það ekki. Hann gerði það nú samt? Nei, hann gerir það ekki, sko. Bóndinn sem að sér hann vaða út í vatnið, hann kemur rétt mátulega á síðustu stund til þess að draga hann upp á hárinu og bjarga honum. Og hvað svo? Það er ekkert svo, þetta er endirinn maður. La fini. Klemm, við erum tilbúin. Jæja, strákar mínir, þá má ég ekki vera að þessu. Ég verð að fara að sinna áreiðandi málum. En segið þið mér annars eitt, eru þið búin að finna nafn á þessa kvikmynd? Já, reyndar. Já, hvað á svo barnið að heita? Með fulla vasa af grjóti. Heyrðu þetta, Ansling? Já. Ég er nú ansi hræddur að þetta er nú ekki eftir að ganga mér. Með fulla vasa af dóti. Jæja, þarna kom fyrsta höfnunin. Og hvað, Pítataldið var stofnað í gærkvöldi? Þetta lítur að vera heimsmet, sveið mér það. Charlie. Já. Heldur að það hafi rétt fyrir sér? Nei, veistu það? Já, ég held ekki. Nei, ég heldur. Allan tíma þegar hann talaði við okkur, þá sagði sjálf mig, þetta er kjaftæði í þér og ekkert annað. Já, ég hugsaði það líka, allan tíman, tjöfusins kjaftæði er þetta. Samt einhvern veginn. Ég er eitthvað svo fastur í því að trúa því að allt sem ég taki mér fyrir hendur sé einhvern veginn dæmt til þess að mistakast. Charlie. Já. Ekki í þetta sinn. Nei. Ekki í þetta sinn. Allt í lagi. Fyrsta atriðið í myndinni okkar. Í myndinni okkar, hugsaðu þér, sko. Það er að þessir menn koma og spyrja herra Harkin hvort þið megi mynda á jörðina hans og allt þetta. Og þetta er allt sem hann séð út frá sjónarhóli stráksins. Og hann er bara pínulítill pjakkur. Já, hann er bara pínulítill pjakkur. Heyrðu, það fyrsta sem við sjáum á tjaldinu eru kýr.
Það eru kýr og ekkert nema kýr. Það fylla tjaldið alveg. Og svo inn á milli þeirra þessir nýtískulegu íþróttaskólar. Þessi sem Hastings er að fá. Já, og þeir eru svona að sökkva og í rjúkandi kúaskítum. Þetta er að fyrsta sem að strákurinn sér, skilur. Stórar, feitar, luralegar kýr. Já. Júgur, halar, rassar upp í andlitið á manni. Já, einmitt. Það eru að jórtra og paula og skýta. Stórar, feitar, beljur, hlussur. Já. Star alveg á okkur. Já. Og víðskot. Já, drengur. Þið vita. Líka svona, þú veist, svona millivíðskot líka. Já. Já. Nærmyndir! Já!